Le silence, c'est la mort. Et toi, si tu parles, tu meurs. Si tu te tais, tu meurs. Alors parle et meurs. Je préfère parler et vivre. Je sais peut-être que je vais faire partie du lot des prochaines victimes. Que je vais mourir peut-être dans un mois ou deux. Mais il faut pas y retourner, là. Madame, je vais y retourner. Excusez-moi, mais c'est qu'il faut que j'y retourne. J'ai mon combat à mener. Il faut savoir distinguer entre la vie et la mort. Les deux sont belles. Moi, je préfère mourir pour mes idées que de mourir de lassitude ou de vieillesse dans mon lit. Aujourd'hui, on est là pour parler du courage. Je ne sais même pas si j'ai du courage. Ou c'est de la témérité. Mais je pense qu'avant de parler de courage ou de témérité, moi j'ai foi en mon identité tout d'abord. Il y a des gens qui ont foi en une religion. Moi j'ai foi en mon identité parce que de tout temps, on a montré un ostracisme à l'égard de cette culture ancestrale, de cette culture berbère qu'on continue encore à revendiquer corps et âme. Donc à chaque fois qu'il y a quelqu'un qui meurt, je me dis toujours, je ne sais pas à quel moment s'achèvera le terme de ma vie, mais je suis sûr d'une chose, mon peuple ira toujours dans le sens de sa libération. Deg useggas n 61, asmi sɛiɣ 5 iseggasen di leɛmer-iw, qrib i smekkneɣ timest i taddart-iw. Ass-nni, lliɣ tturareɣ akked imeddukal-iw. Di zzman-nni, tekker lgira neɣ ṭṭrad di tmurt n Lezzayer i wakken ad nessufeɣ Fransa. Yemma ur testufa ara bac akka i di-tɛass. Iṭṭef-itt ccɣel-is. Nettat akked jidda ṛebbant-iyi deg yiwet taddart di tmurt n Leqbayel umi neqqar Tawrirt Musa. Zik-nni nettɛici di lexṣaṣ. Jidda d tameṭṭut unefs, d tameṭṭut n wuzzal, yerna d tigejdit ɣef yebna wexxam-nneɣ. D nettat i iṭṭebbiren. Tikwal yettaṭṭaf-itt leḥzen. Tesɛa tlata warrac. Cergen lebḥer ar tmura n lɣerba i tlata. Baba d yiwen deg-sen. Netta yunag ar Fransa, am netta am Iqbayliyen wiyaḍ. Ulac axeddim di tmurt-nneɣ. Af annect-agi i iruḥ ar Fransa, bac akken ad issis aɣrum-is. Kul aggur, a ɣ-d-iceggeɛ lmanda. Lukan mačči d netta, ahat nemmut si laẓ. Imir-nni, ḥaca nekkini i tesɛa yemma. Weltma tlul deg useggas n 62. Nekkini lliɣ d aqcic ur nsaɣ ara awal. Ɛewjeɣ am umgar. Deg uxxam-nneɣ, lliɣ d ayaziḍ gar tyuzaḍ. Degmi tturebbaɣ s lɛezza. Lameɛna, ur neksib ara aṭas ilellucen, neɣ s tefransist les jouets. Ur nessaweḍ ara ad d-naɣ ilellucen si tḥuna. Wigad i nekseb, nexdem-iten s ifassen-nneɣ. Nekkni s warrac, teffeɣ fell-aneɣ lgira-agi imi lwaldin-nneɣ ur stufan ara ad d-lhin deg-neɣ. Ihi ad nxeddem ayen i ɣ-yehwan. Tura ad d-nuɣal ar teqsiṭ-nni n tmest. Ass-nni, ddiɣ akked terbaɛt irfiqen-iw ar yiwen umkan yeqreb ar taddart-nneɣ. Dinna, llan sin ɛecciwen n lǧiran anda sersen imawlan-iw asaɣur-nsen. Leqbayel bennun aɛecciwen di lexlawi, jemɛen deg-sen isɣaren, asaɣur akked dduzan n uxeddim. Ma d nekkini, zgiɣ ttɣimiɣ deg-sen i wakken ad leɛbeɣ. Tikkelt-agi, jemɛeɣ akk lbuntat akked ẓalamiṭ i d-ufiɣ. Nekkini akked imeddukal-iw, necɛel taxlalt n ẓalamiṭ i wakken ad nkeyyef. Kan akka, tenṭeḍ tmes deg usaɣur, yekker ujajiḥ annect-ilat daxel uɛecciw. Times tkemmel tetteddu, qrib ad taweḍ ar taddart. Irumyen ǧeɛlen d imjuhad i tt-iceɛlen. Imezdaɣ n udrum-nneɣ uzzlen-d akken ma llan, ssexsin-tt. Mi sulin, nnejmaɛen i wakken ad d-afen wi tt-iceɛlen. Din din rriɣ-d s lexbar belli d tacmat tameqqrant i xedmeɣ. Ur bɣiɣ ara ad qirreɣ belli d nekkini. Nekkini akked irfiqen-iw ad nettergigi si tugdi. Qrib nbec iserwula-nneɣ. Ta tewwi-d ta, faqen-aneɣ. Di zzman-nni, imjuhad, xas akken ceɣlen di lgira, d nitni i iferrun timsal n taddart. Imawlan n iɛecciwen-nni yerɣan Ruḥen s imjuhad n taddart-nneɣ, ḍelben-asen i wakken ad sen-neɣrem ayla-nsen. Sin ɣur-s, imjuhad-nni usan-d s axxam-nneɣ. Sṭebṭben. Yemma teldi-yasen-d tawwurt. Nnan-as: "Sufeɣ-aneɣ-d Lwennas ar berra, nesɛa awal akked-s." Terra-yi yemma sufella uzagur-is, teffeɣ-d ar ɣur-sen. Imjuhad rfan, nnan-as i yemma: "Nenna-yam-d in-as i Lwennas ad d-iffeɣ. Anda akka yeffer?" Tenna-yasen: "Atah, d wagi i d Lwennas. Atah sufella uzagur-iw." Irgazen-nni ṭṭerḍqen d taḍsa. Ɣilen Lwennas d argaz, ziɣ d aqrur kan. Ihi semḥen-iyi. Ulac d acu i yi-xedmen. Teɣli-yi tmiṭ di 24 yennayer n 56 deg durar n Ǧerǧer. Kkreɣ-d d igellil, am nekkni am medden rkulli di lawan-nni. Yemma texdem ayen umi tezmer i wakken ad ɣ-d-tesker mebla ababat. Deg useggas n 46, yezger lebḥer ar Fransa i wakken ad yeɛgec tawacult-is. Di zzman-nni, ulac tifrat tayeḍ, xaṭer ixuṣ mliḥ uxeddim di tmurt n Lezzayer. Di lweqt-nni, ur d-yettban ara lexbar-is. Tikwal kan ittceggiɛ-aneɣ tibratin anda i ɣ-d-yeqqar belli tewɛer lɣerba, belli ijmeɛ-aneɣ mliḥ. Baba icedha tawacult-is, idurar-is, tamurt-is. Asmi yekker ṭṭrad neɣ lgirra deg useggas n 54, yella di Fransa. Serwaɣ-as lḥif i yemma, xaṭer teṭṭef amkan n tyemmat akked ubabat. Tcerw-itent merriɣit. Terwa leɛtab bac akken ay d-tesker. Zgiɣ ttedduɣ yid-s ma truḥ s igran. Nettat ad txeddem ccɣel, nekk ad tt-ttmuquleɣ, ass kamel ur ttekkseɣ ara yakk allen-iw seg-s, ur ɛegguɣ ara. Ḥemmleɣ-tt, yerna ttqadareɣ-tt mliḥ. Txeddem ayla-nneɣ, tetternu-d ayla n medden. Akken kan ad ffɣeɣ seg uɣerbaz neɣ lakul, ad azzleɣ qbala ɣur-s ar lexla. Imuras-iw akk, neɣ toutes mes vacances, sɛeddaɣ-ten yid-s. Nettat akked lxalat, ma leqḍent azemmur, ttɣennint, dekkirent. Deg uxxam, yemma ayen tebɣu txeddem-it, txeddem-it s ccna. Ama d aniwel, ama d tarda, ama d afsar, ama d afras. Icebba-yi-d Rebbi d nettat i yi-d-yerran ddehn-iw ar ccna. Ṣṣut-is d aḥlawan. A wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, tif-iyi. Di tmeɣriwin n taddart-nneɣ, d nettat i suturen i wakken ad tɣenni. Yemma ur truḥ ara s aɣerbaz neɣ lakul, ur telmid ara taɣuri akked tira. Lameɛna tḥekku-d timucuha isewhamen, yerna s teqbaylit taqurant. Cfiɣ amzun d iḍelli timeddiyin n tama lkanun. Yemma tḥekku-yaneɣ-d timucuha n igelliden, n ɛsekriwen, n tlawin n lɛali. Timucuha n yemma, ad s-tiniḍ d isefra. Imi nettat ur teɣri ara, texdem ayen yellan deg ufus-is i wakken ad ruḥeɣ s aɣerbaz. Lukan ufiɣ ahat ula d nettat ad truḥ s aɣerbaz asmi tella meẓẓiyet. Lameɛna ulac zzher. Ur s-tettunefk ara tegnit. Tebɣa ad uɣaleɣ d amusnaw ameqqran. Akkagi ad d-terr ttaṛ-is i ddunit. Ma d nekkini, ur claɣ ara yakk si leqraya, am nekkini am iqrar nniḍen. Nekkini akked tizyiwin-iw, lɛezza-nneɣ ma netturar di berra, deg yigran. Zik-nni ttawiɣ-d ktar n lweqt di lexla akked imeddukal-iw wala deg uɣerbaz. Asmi lliɣ d aqrur, kerheɣ aɣerbaz. Ar ɣur-i ulac lfayda deg-s. Kerheɣ-t xaṭer ur ḥmileɣ ara ad qqimeɣ ass kamel deg yiwen umkan ur ttḥerrikeɣ ara. Ass amezwaru i kecmeɣ s aɣerbaz deg useggas n 61, sɛiɣ 5 iseggasen di leɛmer-iw. Jida d yemma mmutent si lferḥ. Ma d nekkini, yeɣli-d igenni fell-i. Ass-nni amezwaru, ad s-tiniḍ di lḥebs i kecmeɣ. Ḥusseɣ iman-iw d ameḥbus, ttarguɣ ḥaca tilelli. Ttxemmimeɣ kan ɣef yiwet lḥaǧa, ad iliɣ di berra. Uɣaleɣ ufiɣ-d tifrat-is. Zgiɣ ttafṭaleɣ. Iselmaden-iw neɣ lecyax-iw ttruḥun kul ass ar yemma akked jida, ttcetkin-asen-d fell-i. Yemma d jida ttnaɣent-iyi, ttaɣeɣ-asent awal kra n wussan, umbeɛd ttuɣaleɣ ɣer tigad-iw. Irfiqen-iw, ma neffeɣ seg uxxam, ur nettruḥu ara s aɣerbaz. Nettferri ittafsaren-nneɣ, nettruḥu qbala ɣer lexla. Nesmenyif ad nendi ticerktin i wakken ad neṭṭef iwtal akked ifrax, wala nruḥ ad nɣer. Nessexdam lexyuḍ isebbaḍen-nneɣ akken ad nendi ticerktin. Nessekfal-d tiwekkiwin taqqurin, nessexdam-iten i twandiya. Ur yi-d-qqimen ara aṭas n ccfawat issefraḥen si lweqt i sɛeddaɣ deg uɣerbaz. D acu kan, cfiɣ ɣef iselmaden-iw. D Ifransisen. Xas akken d imasiḥiyen, ur aɣ-d-heddren ara ɣef ddin-nsen. Di temsirin n umezruy, neɣ s trumit les cours d'histoire, sḥefḍen-aneɣ ɣef Yugurten. Yugurten d agellid amaziɣ inuɣen mgal Iṛumaniyen neɣ les Romains. Asmi t-ṭṭfen Iṛumaniyen, d aḍeggal-is Buxus, baba-s n tmeṭṭut-is i t-izenzen. Iwin-t bessif ar Ṛuma. Deg udlis neɣ taktabt n umezruy i ɣ-d-fkan, walaɣ tawlaft neɣ tteswira n Yugurten yettwaḥar di lqefṣ amecṭuḥ. Imir-nni, ḥusseɣ belli iɛedda fell-as lbaṭel aberkan. Deg wul-iw, Yugurten d agellid ameqqran. Bu tissas, ur yuklal ara ad d-iɣli fell-as ddel am wagi. Ihi, tzemreḍ ad d-tiniḍ belli d iselmaden-agi i yi-d-issakin ɣef laṣel-iw. Ldin-d allen-iw ar umezruy imaziɣen. S yisen i d-ufiɣ iẓuran-iw. Di zzman-nni, lɛesker iṛumyan yeḥkem di tmurt n Leqbayel. Tamurt-nneɣ d tamurt idurar, leɣwabi akked ikerkiren. Qwan deg-s imjuhad, xaṭer yeshel ad d-afen imukan yelhan i tuffra. Nekkni s Iqbayliyen, nettzuxxu yis-sen. Tamurt n Leqbayel tugar timnaḍin nniḍen n Lezzayer akken tesɛa imjuhad. Ɣef annect-agi, Iṛumyan wwin-d aṭas iɛsekriwen ar tuddar-nneɣ, ttɛassan-aneɣ. Nekkni s warrac, nezga netturar, nettarra iman-nneɣ d lgirra. Imjuhad d isaṭṭen neɣ les héros, Iṛumyan d iɛdawen. Kul mi ara nleɛɛeb lgirra, ulac wi yebɣan ad yili d afransis. Nebɣa yakk ad nili d imjuhad. Nexdem ibeckiḍen-nneɣ s isɣaren. Imenɣiyen-nneɣ ččuren d timenɣiwt akked idammen. Di taddart-nneɣ n Tewrirt Musa, lɛesker iṛumyan ttilin di yal amkan. Anda teddiḍ ad ten-tafeḍ. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, iɛsekriwen iṛumyan mačči d yir lɛibad. Ur kkaten ara arrac. Di leɛmer-iw ur walaɣ aɛsekriw afransis iwet aqrur aqbayli. Di lweqt-nni, yemma tettṛebbi iwtal akked tyuzaḍ. Cfiɣ yiwwas yiwen uɛsekriw afransis yusa-d ɣur-neɣ bac akka ad yaɣ awtul. Nzenz-as yiwen. Ɛeddan kra n wussan, nwala awtul-nni deg uzniq iṛumyan. Mazal ur t-ččin ara. Ihi nuker-it-id. Tɛedda ssmana, aɛsekriw iwumi nzenz awtul-nni yuɣal-d ɣur-neɣ i wakken ad yaɣ awtul nniḍen. Nzenz-as awtul-nni i d-yuɣ tikkelt tamezwarut. Ur ifaq ara. Newwet-as ajewwaq. Tikwal imjuhad ttṣubbun ar tuddar bac akka ad awin lmakla. Cfiɣ yiwet n tmeddit, usan-d di rebɛa yid-sen s axxam-nneɣ. Nniɣ-asen ula d nekkini bɣiɣ ad uɣaleɣ d amjahed. Yiwen deg-sen yefka-yi-d abeckiḍ-is, ixdem-iyi cclaɣem s iselwan. Imir-nni, ḥulfaɣ iman-iw d amjahed aḥeqqani. Mazal-iyi aṭas n ccfawat issefraḥen si zzman n lgirra neɣ ṭṭrad. Lameɛna, ur tteffreɣ ara fell-awen. Tewɛer lgirra. Tikwal, Iṛumyan ttqelliben anda tteffren imjuhad leslaḥ-nsen. Cfiɣ yiwwas, kecmen-d iɛsekriwen ifransisen s axxam-nneɣ di ttnaṣfa n yiḍ. Ttin akk axxam-nneɣ, sxencwen akk ddunit. Mi ffɣen, nerra kullec s amkan-is. Akken daɣen, Iṛumyen rran aṭas Iqbayliyen ar lḥebs, salen deg-sen, neɣ ils les ont torturés. Cfiɣ yiwet tikkelt, ma leḥḥuɣ s aɣerbaz, walaɣ tlata yirgazen ttwaɛelqen ar ttejra. Ayen i walaɣ ass-nni, d awezɣi ad t-ttuɣ. Aglim-nsen d aberkan. Tḥeqqeɣ belli d iḥerkiwen. Ahat d imjuhad i ten-iɛelqen. Di tmurt n Leqbayel, nettagad mliḥ iḥerkiwen, kter Iṛumyen. Iḥerkiwen nekren laṣel-nsen. Ma d Iṛumyen, ṭṭaqa deg-sen mačči s lebɣi-nsen i ttekkan di ṭṭrad-agi. D ddewla-nsen i ten-iḥettmen ad nnaɣen. Nekkini, yemma akked jida, neggan akk deg yiwet texxamt xaṭer nettagad iḥerkiwen. Mkul mi ara nsel i ṣṣut, jida ad tedduqqes Ṛebbi i tt-id-ixelqen. Tettagad ad yili d iḥerkiwen. Di lgirra-nni, ur xuṣṣeɣ ara lmakla ula d yiwwas. Ur fhimeɣ ara amek i texdem yemma i wakken ad yi-tɛeggec. Xaṭer tiwaculin di tmurt n Leqbayel, lkutra deg-sent xuṣṣent di kullec, ibeɛda učči. Imir-nni, Ur d-rriɣ ara s lexbar imi lliɣ d aqrur. Mazal aqerruy-iw deg culliḍ. Almi meqqreɣ i fehmeɣ acḥal i tkufra yemma i wakken ur nettxaṣṣa ara. Di lweqt-nni, tezga tetqelleq. Tendem imi tɛemmed i baba ad iruḥ ɣer Fransa. Ur cfiɣ ara mliḥ ɣef tmunent, neɣ l'indépendance. Sfehmen-iyi-d belli Irumyen ad ɣ-d-fken tilelli, ma d nitni ad uɣalen ar tmurt-nsen. Imir-nni sɛiɣ kan 6 iseggasen di leɛmer-iw. Xas ur fhimeɣ ara mliḥ mliḥ, ḥusseɣ belli d lexbar issefraḥen. Irgazen akked tlawin mmuten si lferḥ. Heddren ḥaca ɣef temsalt-agi n tmunent. Ttxemmimen ḥaca fell-as. Ass-nni n tmunent, neɣ le jour de l'indépendance, ɛeggḍeɣ am umehbul, am nekkini am medden. Ɣileɣ timunent-agi d tameɣra. Umbeɛd, ddewla tamaynut n Lezzayer i d-inulfan, terkeḍ ɣef leɛwayed n Leqbayel. Laṣel-nneɣ yuɣal yettwaɛfes. Segmi d-nulfa ddewla-agi, teqḍeɛ-aneɣ lehdur s teqbaylit. Wigad iṭṭfen adabu neɣ le pouvoir di tmurt-nneɣ, ur aɣ-ɛemmden ara ad nehder taqbaylit deg imukan izuyaz, neɣ les endroits publics, ama di lkar, ama di sbiṭar, ama deg uɣerbaz. Teḥqer-aneɣ ddewla-agi. Teḥseb-aneɣ amzun ur nelli ara. Rran iman-nsen amzun ulac taqbaylit. Di zzman n uselway neɣ le président Boumediene, rran taqbaylit akked tefransist di ṭṭerf i wakken ad ɣ-sḥefḍen taɛrabt bessif. Nekkini xḍiɣ i taɛrabt. Smenyifeɣ tarumit wala taɛrabt. Lukan d lebɣi ad ɣreɣ s teqbaylit deg uɣerbaz. Lameɛna, imi qeḍɛen-aneɣ-tt, tzemreḍ ad d-tiniḍ belli tarumit-agi terra-yaneɣ tmara ɣur-s. Taɛrabt mačči d tutlayt-iw. Akken kan i yi-ḥettmen ad tt-ḥefḍeɣ, ugiɣ-tt. Ddewla n Lezzayer tiwi-yaneɣ-d iselmaden neɣ lecyax n taɛrabt si Maṣer. Imi d-usan mebla lebɣi-nsen, ur aɣ-sbeggnen ara lfayda i yellan di leḥfaḍa n taɛrabt. Ufiɣ-as-d tifrat i weɣbel-agi. Kul tamsirt neɣ chaque cours n taɛrabt ttabṭaleɣ. Ttaken-iyi ilem di tezmilin-iw, neɣ mes notes. Lameɛna nekkini iduqqa lmeɛna. Tameslayt-agi tegguma ad tekcem di lmux-iw. Ar ass-a ur tt-ssineɣ ara. Ḥefḍeɣ ad aruɣ isem-iw s taɛrabt. D ayagi kan. Ur zmireɣ ara ad aruɣ ass n tlalit-iw s tutlayt-agi taberranit. Di zzman n Boumediene, snegren tilelli n umeslay, neɣ la liberté d'expression. Uqbel ad nessufeɣ Fransa, aɣerbaz irumyen irebba lǧil imusnawen. Ddewla n Lezzayer tebɣa ad terr ṣṣrima i wigad-agi yeɣran s irumyen. Deg uɣerbaz ifransisen i ḥefḍeɣ tarumit. S yis i zemreɣ ad ɣreɣ idlisen neɣ tiktabin n yimyura imeqqranen n tsekla tafransist, neɣ les grands écrivains de la littérature française. Ama d René Descartes, ama d Émile Zola, ama d Victor Hugo, ama d amezgun neɣ le théâtre n Jean Racine, ama d tamedyazt neɣ la poésie n Charles Baudelaire. Imyura-agi ldin-d allen-iw, beddlen tamuɣli-w ɣef ddunit, aṭas i ḥefḍeɣ ɣur-sen. Lukan mačči d tafransist, ur ttissineɣ ara akk annect-agi. Ɣriɣ daɣen imyura iqbayliyen i yettarun idlisen s trumit, am Mulud Ferɛun akked Mulud At Mɛemmer. S usḥissef ad wen-d-iniɣ belli taɛrabt ulac d acu yelhan i texdem di ttrebga izzayriyen. Terra kan tagut ɣef wallen-nneɣ almi ɣ-ɛerqen iberdan. Taqbaylit d tutlayt i heddreɣ di tudert-iw n yal ass. Ssexdameɣ-tt daɣen di tezlatin-iw, i yis i d-ttṣewwireɣ aɣrum-iw. Tesɛa azal ameqqran deg wul-iw. Lameɛna, ddewla-nneɣ terkeḍ-itt. Xas d imelyunen i tt-iheddren, ddewla ur tebɣi ara ad tt-nɣer deg uɣerbaz. Ihi, kul mi ara ttmeslayeɣ s teqbaylit, ttḥulfuɣ iman-iw amzun la ttnaɣeɣ mgal ddewla. Nekkni s Iqbayliyen, ma yella tutlayt-nneɣ ulac-itt, ula d nekkni ulac-aneɣ. Ncudd ɣur-s. Lbaz ma ixuṣ-it wedrar, d afrux kan ara s-semmin. Simi ddewla tbeqqu ad temḥu tutlayt-nneɣ, simi nekkat ɣef laṣel-nneɣ, idles-nneɣ akked tutlayt-nneɣ. Ad nerreẓ wala neknu. Xas akken ḥekmen fell-aneɣ Iṛumaniyen, Iṭurkiyen, Ifransisen akked Waɛraben, mazal-aneɣ nbedd. D awezɣi ad nenger. Asmi lliɣ d aqrur, ẓẓay fell-i ad ruḥeɣ s aɣerbaz. Asmi leḥqeɣ d aɛezri, ulac d acu ibeddlen. Kemmleɣ ad ttebṭaleɣ aɣerbaz. Tewɛer temẓi-w. Mkul mi ara beddleɣ aɣerbaz, ay d-ttaxren axaṭer zgiɣ ttebṭaleɣ. Ar ɣur-i, ttif ad ṣeggdeɣ ifrax di lexla, anawlu ad ḥareɣ iman-iw di lḥebs uɣerbaz. Leɛzay-iw ma ttṣeggideɣ. Yiwwas deg useggas n 74, asmi qqareɣ di tesnawit neɣ le collège n Berǧ Mnayel, tella-d yiwet temlilit n ddabex uḍar gar Lezzayer akked Brizil. Rewleɣ si tesnawit i wakken ad s-nezheɣ. Mi tekfa temlilit n ddabex uḍar, uɣaleɣ-d ar tesnawit. Leḥqeɣ-d deg yiḍ. Aɛessas-nni iɛussen tawwurt n tesnawit, iguma-yi ad kecmeɣ, xaṭer iruḥ lḥal. Nuɣeɣ yid-s s lbunya. Azekka-nni, sṭaxren-iyi si tesnawit. Cfiɣ yiwet tikkelt mi kecmeɣ akked irfiqen-iw s anersam neɣ akuafir, yiwen seg imeddukal-iw iluqeb-iyi-d. Ur cfiɣ ara ayɣer. Iɣleb-iyi di leɛmer, yerna iɣleb-iyi di lǧehd. Ihi ddmeɣ lmus, wteɣ-t yis. Din din rewleɣ, xaṭer tḥeqqeɣ belli nɣiɣ-t. Mi d-yeɣli ṭṭlam, qesdeɣ ad ṭṭseɣ di berra wala ad uɣaleɣ s axxam. Azekka-nni, ruḥeɣ s axxam n ɛemti. Din din terra-d s lexbar. Iban d tawaɣit i yeḍran. Ččureɣ d idammen akked ixmir. Ḥkiɣ-as kullec, umbeɛd tiwi-yi s axxam-nneɣ. Syinna wwin-iyi ɣer tjadarmerit. Qqimeɣ sin wuḍan dinna. Umbeɛd amḍebber n tjadarmerit isɛedda-yi deg iccar. Yenna-yi-d: "Cwi kan aqcic-nni i tewteḍ s lmus ur immut ara. Tesɛiḍ zzher. Lukan yemmut ad terkuḍ di lḥebs." Theddneɣ. Qal iserreḥ-iyi ad ruḥeɣ, xaṭer urɛad ur ssawḍeɣ 18 iseggasen di leɛmer-iw. Lameɛna xedmeɣ yiwet ccmat, ur ẓriɣ ara d acu yi-wwin. Ḍelbeɣ-as ad yi-d-yefk agarru. Yewhem. Issufeɣ-d allen-is ɣur-i. Iḍegger-iyi ɣer lḥebs. Ḥaren-iyi aggur. Asmi yi-serrḥen, yers leɛqel-iw ciṭuḥ. Ččaɛfeɣ. Nniɣ-as, sya d asawen, d awezɣi ad uɣaleɣ ɣer lḥebs. Bɣiɣ ad d-afeɣ lxedma. Xedmeɣ tanant neɣ un stage i wakken ad uɣaleɣ d amekni neɣ amikanisyen. Nniɣ-as ahat ad izmireɣ ad unageɣ ɣer Fransa s tanant-agi. Ahat ad d-afeɣ axeddim dinna. Neɣ ma temmut maḍi, ad xedmeɣ di tkebbanit n warraw n ɛemmi di Lezzayer Tamaneɣt, neɣ la capitale. Xedmeɣ s facal iɣallen setta wagguren bac akken ad awḍeɣ s iswi-w, neɣ lmerɣub-iw. Umbeɛd yiwet tmeddit, mi d-uɣaleɣ s axxam seg uxeddim, yefka-yi-d yiwen tabrat. D yemma i tt-id-iceggɛen. Di tebrat-agi, txebber-iyi belli ilaq ad ruḥeɣ lɛesker. Ur meyyzeɣ ara mliḥ ɣef temsalt-agi. Azekka-nni, ruḥeɣ ɣer lɛesker. Imir-nni, d aseggas n 75. Asmi kecmeɣ ɣer lɛesker, aggur umbeɛd yekker ṭṭrad neɣ lgira gar tmurt n Lezzayer akked Merruk. Ar ɣur-i lgira-agi mgal Merruk ur tesɛi ara yakk lmeɛna. Imerrukiyen d atmaten-nneɣ, ula d nitni ttmeslayen tamaziɣt. Medden merra qqaren-iyi ad tesɛeddiḍ tiswiɛin lɛali di lɛesker. Dinna ad temlileḍ timital-ik. Ad tmagreḍ tiziwin-ik i d-yekkan si rebɛa teɣmar n tmurt n Lezzayer. Xas nnan-iyi-d akka, ur ithedden ara wul-iw. Ttwajabeɣ mliḥ d acu yettraǧun. Ṛwiɣ lḥif di lɛesker. Ttwaḥeqreɣ xaṭer d amsedrar i lliɣ. Ḥeqren-iyi Waɛraben. D tikkelt tamezwarut di tudert-iw i ǧǧiɣ tamurt n Leqbayel. Akal n lejdud-iw, tamurt anda sɛeddaɣ temẓi-w, tamurt anda zedɣen imawlan-iw. Ayen akk ɛzizen fell-i d idurar n Ǧerǧer. Akken i s-nniɣ deg yiwet tezlit: Leɛmer-iw, leɛmer-iw, d idurar ay d leɛmer-iw, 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 d idurar ay d leɛmer-iw. Lameɛna, terra-yi tmara ad beɛdeɣ fell-asen aṭas n lweqt. Ad s-tiniḍ yeɣli-d igenni fell-i. Di lɛesker, ḥusseɣ iman-iw d aberrani. Nitni ur heddren ara taqbaylit, nekkini ur ttmeslayeɣ ara taɛrabt. Ḥusseɣ iman-iw am ṭṭejra umi qelɛen iẓuran. Imḍebbren-iw ttmeslayen taṛumit. Ma d aɛsekriw nniḍen, ur heddren ara taṛumit akken iwata. Iwɛer-iyi ad uɣaleɣ seg-sen. Iɛsekriwen aɛraben zgan ttlaqaben-iyi. Kul ass ttnaɣeɣ yid-sen. Ayen yellan ad t-id-sefḍen ɣur-i. Ttlumun-iyi, sḍelmen-iyi, ula d imḍebbren ttamnen-ten. Qqaren-iyi-d d keččini i yettnadin fell-asent. Ihi kul ass deg-i i d-tettrusu tiyita. Yal tikkelt d nekkini i ṭṭeggiren ar lḥebs. Nitni ḥesben Iqbayliyen d lewḥuc. Sɛeddan fell-aneɣ lbaṭel. Lbaṭel-agi yekka-d si nnḥas izedɣen ulawen-nsen. Kerhen Iqbayliyen. Sbehdlen-aneɣ. Kksen fell-aneɣ sser. Seg imir-nni, bdiɣ ad ttakraheɣ lɛesker akked ddula n Lezzayer. Uqbel ad kecmeɣ lɛesker, di leɛmer-iw ur iɛeddi fell-i lbaṭel yecban wagi. Lemqadra d lḥerma d lsas ɣef yebna idles aqbayli. Di tmurt n Leqbayel, ma yekkes walbeɛḍ lḥerma ɣef wayeḍ, winna ur yettsusum ara alamma yerra ttaṛ-is. Iqbayliyen zemren ad nɣen ɣef lǧalt n lḥerma. Nekkini di tudert-iw, zgiɣ ttawiɣ-d ccwal ɣef lǧalt n nnif. Ur zmireɣ ara i ddel. Di lɛesker, ufiɣ kra Iqbayliyen. Nuɣal d imdukal. Neɛdel am iḍudan ufus. Tikwal qqareɣ-asen i waɛraben belli nekkini d aqbayli, mačči d aɛrab. Mkul mi ara sen-iniɣ akka, ad ɣlin deg-i. Yiwet tikkelt, ḥuddeɣ yiwen uqbayli. Iḥqer-it yiwen umḍebber. Amḍebber-nni iseqsa-t s trumit. D acu kan, aqbayli-nni ur ifhim acemma. Xaṭer ur yessin ara tarumit. Amḍebber-nni yettsuɣu fell-as s zzɛaf, xas akken yeẓra belli ur yefhim acemma. Nekkini qerrbeɣ ɣur-s bac ad k-ssuqleɣ neɣ ad s-ṭerjmeɣ. Amḍebber-nni ireggem-iyi-d. Ḍsan fell-i iɛsekriwen wiyaḍ. Iqas-iyi xaṭer skecmeɣ iman-iw deg wayen yexḍan. Iḥettem-iyi ad murdeɣ ɣef zzǧaǧ. Mi kfiɣ, jerḥen iɣallen-iw akked tgucrar-iw. Segmi kecmeɣ lɛesker, ulac tiḥila ur sxedmeɣ ara i wakken ad rewleɣ si ǧahennama deg wayeg lliɣ. Yiwwas kellxeɣ-ten. Serrḥen-iyi ad uɣaleɣ ɣer tmurt n Leqbayel. Uriɣ tabrat s ufus-iw azelmaḍ. Di tebrat-agi, rriɣ iman-iw d yemma i tt-id-iceggɛen. Serseɣ di tebrat-agi belli yusa-d baba si Fransa, yiwi-d akked-s tarumit bac akka ad yezweǧ yid-s. Ruḥeɣ s aqerru n lɛesker, sekneɣ-as tabrat-nni. Din din iserreḥ-iyi ad ruḥeɣ 3 yyam. Lameɛna nekkini qqimeɣ kter. Qqimeɣ 10 n wussan. Asmi uɣaleɣ ɣer lɛesker, seṭṭlen-iyi aqerru n bulaẓiru, ḍeggren-iyi ɣer lḥebs. Ḥekmen fell-i 15 wussan. Sɛeddaɣ ussan d iberkanen di lɛesker. Di tegnatin-agi, yiwet lḥaǧa i yi-iselken si leḥzen. Tamedyazt. Tamedyazt, neɣ la poésie, d ddwa i d-yefkan ṣṣber i wul-iw. Kul mi ara yi-tettunefk teswiɛt, ttaruɣ isefra. Sɛeddaɣ ɛamayen di lɛesker. Asmi d-ffɣeɣ, rriɣ-d s lexber d acu-t yiswi n ddewla deg wayen yeɛnan lɛesker. Azzayri, ma d-iffeɣ si lɛesker, yettaf-d iman-is d izimer. Ma yebɣa ad yidir di talwit, ilaq ad iknu, ilaq ad yebru i yimeẓẓuɣen-is, ad iqqar kan anɛam sidi. Ma d nekkini, d anemgal neɣ le contraire i yeḍran. Asmi suliɣ lɛesker, tendeḥ deg-i tmest. Izad lḥir deg wul-iw ad wteɣ ɣef izerfan-iw neɣ mes droits. Ffɣeɣ-d kan si lɛesker, ad ttnadiɣ lxedma. Yufa-d lḥal baba yuɣal-d si Fransa deg useggas n 72. D amsewway neɣ un cuisinier deg uɣerbaz alemmas n At Dwala. Isuter-as i umɛellem-is ad yi-d-yefk axeddim. Yeqbel. Ttxelliṣen-iyi 60 000 i waggur. Deg uxeddim-iw, ur xeddmeɣ ara lwajeb-iw akken iwata. Ttferriṭeɣ di lxedma-iw, ttarraɣ-tt kan i yisefra. Ayen din isefra i d-snulfaɣ. Ssefrayeɣ ɣef tdukli, ɣef ugama neɣ la nature, ɣef lḥif i iɛeddan fell-i di lɛesker. Ttaruɣ kan isefra i wakken ad zhuɣ, i wakken ad d-awiɣ lweqt. Ur rriɣ ara di lbal-iw ad uɣaleɣ d acennay mechuren. Tikwal ttɣenniɣ, kkateɣ snitra neɣ tagiṭart di tmeɣriwin n taddart-nneɣ. D ayagi kan. Ur izad ur yenqis. Ɛeggnen-iyi-d rebɛa tikkal ad d-lhiɣ deg uxeddim-iw, ad ǧǧeɣ isefra. Ur smeḥseɣ ara. Tikkelt tis xemsa, staxren-iyi. Imir-nni, rriɣ-d s lexbar ur zmireɣ ara ad xedmeɣ di lbiru. Nekkini ḥwaǧeɣ littseɛ, ḥwaǧeɣ tilelli. Ur ḥmileɣ ara wa iḍebbren fell-i. Tɛedda ssmana neɣ snat, refdeɣ tabalizt-iw, zegreɣ ɣer Fransa. Tagiṭart-iw tamezwarut, xedmeɣ-tt iman-iw. Imir-nni, sɛiɣ 9 iseggasen di leɛmer-iw. Sxedmeɣ tabidunt n zzit n tkeṛṛust, slesqeɣ asɣar fell-as, rniɣ-as lxiḍ n tsennart. Tuɣal d tagiṭart. Tecmet, yerna ṣṣut-is ur yelhi ara mliḥ mliḥ. Lameɛna tecqa-yi. Ddeqs-is. Zgiɣ ttɣenniɣ yiwet tizlit yis umi neqqar "A Madame servi-yi latay". Ay a Muḥend ya Madame servi latay. Ay a Muḥend ya Madame servi latay. Ass kamel ttɣenniɣ tizlit-agi. Rẓiɣ iqurray n yimezdaɣ n taddart. Tselb-iyi tesnitra-iw, neɣ tagiṭart-iw. Ur zmireɣ ara yakk ad msefraqeɣ yid-s. Terra-yi tmara ɣur-s, xaṭer ur ssawḍen ara imawlan-iw ad yi-d-aɣen snitra n ṣṣeḥ. Di lweqt-nni, ɣlayit mliḥ tgiṭarin. Cfiɣ asmi sɛiɣ 10 iseggasen di leɛmer-iw, wteɣ tagiṭart deg yiwet tmeɣra. Nerwa ccḍeḥ almi yuli wass. Qwan lɣaci di tmeɣra-agi. Ɛeǧbeɣ-asen dayen kan. Deg useggas n 72, ttxemmimeɣ ḥaca ɣef tgiṭart. Tuɣal-iyi am ccemma. Tezga gar wallen-iw. Ttasmeɣ ɣef imeqqranen i yesɛan snitrat n ṣṣeḥ di taddart-nneɣ. Zgiɣ ttnezziheɣ-asen ma ttɣennin. Yemma, serɣeɣ-as aqerru ɣef tgiṭart. Sḥerqeɣ-tt. Ahat d yemma i s-ihedṛen i baba. Asmi d-yuɣal ar tmurt deg useggas n 72, yiwi-yi-d asefk neɣ un cadeau, ur bniɣ ara fell-as. Yexdem 30 iseggasen di Fransa. Yewweḍ-d yiwen n lweqt, igzem-itt di ṛṛay ad d-yuɣal ar twacult-is. Mi nesla ad d-yuɣal, nefṛeḥ aṭas. Nga tameɣra sebɛa wussan, sebɛa wuḍan. Baba ur t-ssineɣ ara mliḥ. Kkreɣ-d mebla yis. D yemma i ɣ-iṛebban nekkini akked weltma Malika. Ḥareɣ melmi ara t-ẓreɣ. Ibeɛda imi i yi-d-yenna ad yi-d-yawi asefk neɣ un cadeau. Ḥareɣ ad ẓreɣ d acu-t. Akken kan i d-yers si lkar, ɛeqleɣ d acu-t. Iṭṭef deg ufus-is amundul. Imir-nni, icba-yi-d Ṛebbi d targit i ttarguɣ. Cwiya cwiya, bdiɣ ad ttḥfaḍeɣ tiyita n tgiṭart. Ɛawnen-iyi imeqqranen i yessnen. Snitra-agi d leɛmer-iw. Xuḍi, kesbeɣ-tt ḥaca yiwen useggas. Di teswiɛt-nni, ttqemmireɣ aṭas. Rehneɣ tagiṭart-iw di temlilit n lkarṭa, xesreɣ-tt. Ǧǧiɣ-as-tt i uxsim-iw. Asmi yesla baba, tečča-t tmest, yerna yeḥzen. Asmi tt-id-yuɣ, isuffeɣ-iten d iquranen. Lameɛna, mačči d idrimen kan i t-iɣaḍen. D azal i tesɛa deg wul-is i t-iqerḥen kter. Imir-nni, ul-iw yebḍa ɣef sin. Deg yiwet tama, ilaq ad ṭṭfeɣ deg wawal-iw. Labud ad s-fkeɣ tagiṭart i uxsim-iw. Nekkini xesreɣ, netta yerbeḥ. Ur zmireɣ ara ad s-ffɣeɣ abrid. Si tama tayeḍ, ur bɣiɣ ara ad snuɣnaɣ baba. Ndemmeɣ almi kerheɣ iman-iw. Mi iɛedda useggas, jubeɣ-d iman-iw tagiṭart tajdiṭ. Bdiɣ kkateɣ snitra aṭas di tmeɣriwin n taddart-nneɣ. Lmuziga teṭṭef aḥric ameqqran di tudert-iw. Tilawin di tmurt n Leqbayel ttɣennint akken ma llant, kul mi ara asent-tettunefk teswiɛt. Yemma tezga tettɣenni. Kul tagnit ad tuɣal d tameɣra. Deg yidles n Leqbayel, nettɣenni aṭas ɣef rrwaḥ, ɣef lɣerba, ɣef lfiraq. Zik, iwakken ad ɛekkcen tiwaculin-nsen, irgazen tteffɣen si taddart akken ad d-afen axeddim. Ṭṭaqa deg-sen cerrgen lebḥer ar Fransa, neɣ ruḥen ar temdint tameqqrant am Lezzayer Tamanaɣt neɣ Wehran. Tameṭṭut taqbaylit tezga tettɣenni tuɣac n leḥzen ɣef lɣiba n urgaz-is, neɣ baba-s, neɣ gma-s. Ay imsebriden i d-yusan, ma tewwim-d lexbar n ṣṣeḥ, Ma d nekk aql-i di lemḥan, leḥbab d imawlan, ma d ul-iw daxel yejreḥ. Amedya, yemma. Yemma d taṣebbart. Xas akken ẓẓay fell-as ddunit mebla argaz-is, tɛebba taɛkumt ẓẓayen mebla acetki. Teḥzen, teṣber s tsusmi. Di taddart-nneɣ, Tawrirt Musa, aṭas icennayen i yi-d-yefkan tahregt, neɣ de l'inspiration. Ttqadareɣ-ten mliḥ. Yiwen deg-sen, isem-is Tilwa. Iḥrec mliḥ di ccna. Selleɣ-as aṭas. Immut d ameẓyan. Ass-agi, ttɣenniɣ tizlatin-iw i wakken ad sen-rreɣ tajmilt i yicennayen-agi. I yemma, i wigad i yi-d-ifkan tahregt di temẓi-w. Xas d ayen yessewhamen, ur ḥfiḍeɣ ara lmuziga s idlisen neɣ tiktabin. Ayen akk ssneɣ, yekka-d seg imeqqranen n taddart. Smeḥsiseɣ-asen ma ttɣennin, ttalmadeɣ ɣur-sen. Ttɣennin tizlatin i ɣ-d-ǧǧan imezwura. Tuɣac-agi ur ɛnant ara Rebbi akked ddin s umata. Ttmeslayent ɣef lmizerya, ɣef tudert, ɣef lmut. Xedmeɣ axeṣṣar di tmeɣriwin. Nniɣ-as ilaq ad ruḥeɣ ɣer Fransa i wakken ad ɛerḍeɣ zzher-iw, neɣ s trumit tenter ma chance. Deg useggas n 78, unageɣ ɣer Fransa. Rseɣ di temnaḍt n Haute-Savoie. Qwan Iqbayliyen di temnaḍt-agi. Ihi, ma yella kra xuṣṣeɣ, ẓriɣ ad d-afeɣ lemɛawna. Di temnaḍt n Haute-Savoie, ruḥeɣ ɣer temdint n Annemasse. D tamdint tamecṭuḥt, lameɛna qwant deg-s leqhawi. Yiwet lqahwa, bab-is d aqbayli. Yiwet tmeddit cniɣ ɣur-s. Tameddit-nni jemɛeɣ-d 4000 frak. D lewhayem. Bbiɣ iman-iw ma d targit i ttarguɣ. Leɛmer ur ṭṭifeɣ annect-agi n yidrimen deg ufus-iw. Yerna d nekkini i ten-iṣewren s ccna. D acu kan, mačči d idrimen-agi i yi-sferḥen. Ittusemma, mačči d iṣurdiyen i ttabaɛeɣ. Ferḥeɣ xaṭer ukiɣ deg iman-iw belli zemreɣ ad ssiseɣ aɣrum-iw s ccna. Umbeɛd ruḥeɣ ɣer Lpari. Targit-iw tebda ad tettuɣal d ṣṣeḥ. Bdiɣ ad ttɣenniɣ di leqhawi n yiɣriben. Di lweqt-nni, sɛiɣ yiwen umeddakel, isem-is Remḍan, yumen mliḥ yis-i. Yefka-yi afud ad kemmleɣ deg ubrid n ccna almi awḍeɣ s iswi-w. Ma d nekkini, ur umineɣ ara mliḥ mliḥ. Mlaleɣ daɣen acennay Yidir di Lpari. D Remḍan i yi-yewwin ɣur-s. D ayen muɣur i yi-d-iwala, yetḥeqq ad uɣaleɣ d acennay yettwassnen. Ttqadareɣ mliḥ Yidir. Yefka-yi-d aṭas n tahregt, neɣ l'inspiration. Yiwwas, iɣna deg uxxam amezgun, neɣ le théâtre n la Mutualité. Yeɛreḍ-iyi ad ɣenniɣ yid-s. Qrib i yi-d-ɣlin imeṭṭawen si lferḥ. Mi kfiɣ tizlatin-iw, tibeddi neɣ l'audience, tewwet afus s ibeddi. Deg ubaraz-nni neɣ le concert-nni, mlaleɣ Sliman Ɛazem akked Ḥnifa. Snat tgejdiwin timeqqranin n lmuziga n Leqbayel. Ad s-tiniḍ d targit i ttarguɣ. Akka kra n wussan, yiwi-yi Yidir ar studio n Buklas, neɣ s trumit un studio d'enregistrement. Skelseɣ neɣ j'ai enregistré aḍebsi-w amezwaru. Deg useggas n 80, ɣnaɣ deg uxxam amezgun n Olympia. Yeččur almi d ulamek. D aweṭṭuf. Di lweqt-nni, Iqbayliyen bdan kkaten ɣef laṣel-nsen di tmurt. Ad d-tettqerrib tefsut Imaziɣen. Uqbel ad tekker tefsut Imaziɣen, nebda yakan ad nekkat ɣef tmagit-nneɣ, neɣ notre identité. Tameslayt-nneɣ, idles-nneɣ, ttwaḥeqren. Nekkni s Iqbayliyen, nettwarkaḍ. Newweḍ-d ar yiwen lweqt, nugi ad neqbel lbaṭel. Nebɣa tamaziɣt-nneɣ ad tt-nesɣer deg uɣerbaz. Di zzman-nni, Mulud At Mɛemmer, amyaru neɣ écrivain, aselmad n tesdawit neɣ professeur d'université, yettnaɣ i wakken ur ttekksen ara leqraya n tmaziɣt si tesdawit n Lezzayer Tamaneɣt. Di lweqt-nni, mačči menwala ad isɣer tamaziɣt. Ilaq-as aṭas n tebɣest, neɣ lkuraǧ. Di meɣres neɣ mars n 80, Mulud At Mɛemmer Isuddes asarag, neɣ il a organisé une conférence, ɣef tmedyazt taqbaylit n zik. Lameɛna ur yesteɛmed ara ddewla n Cadli Benǧedid. Xas akken asarag-agi ur yeɛna ara tasertit, neɣ la politique. Di 11 meɣres, tarbaɛt inelmaden texdem tamesbanit neɣ une manifestation zdat tesdawit n Tizi Uzzu. S leɛqel, s leɛqel, tamesbanit-agi tenfufed di rebɛa n teɣmar n tmurt n Leqbayel. Sbiṭarat ḥebsen, ixeddamen gguman ad xedmen. Ittusma xedmen asunded, neɣ s trumit une grève. Di 16 yebrir neɣ avril, tamurt n Leqbayel kamel tettekka di tmesbanit-agi. Ɛeddan rebɛa wussan, deg yiḍ n 16 yebrir, ddewla tceggeɛ-d lɛesker-is ar tmurt n Leqbayel. Sxedmen adebbuz bac akken ad ḥebsen timesbaniyin-agi. Ẓedmen ɣef imukan akk anda nexdem timesbaniyin. Ama d tisnawiyin neɣ les collèges, ama d tasdawit, ama d sbiṭarat. D imyaten n yimesbanen neɣ des manifestants i ijerḥen. Cwi kan ulac wi yemmuten. Tamsulta neɣ la police teṭṭef daɣen d imyaten ar lḥebs. Asmi tekker tefsut imaziɣen, lliɣ di Fransa. Qqareɣ iɣmisen neɣ iǧernanen s tuffɣa leɛqel. Sawaleɣ-as kamel ar tmurt i wakken ad yi-d-ḥkun akk ayen iḍerrun. Ul-iw yebḍa ɣef sin, yebɣa Ḥsen d Lḥusin. Deg yiwet tama, ḥerqeɣ imi ur ttekkaɣ ara di tmesbaniyin-agi. Yedda-d leɛmer-iw. Si tama tayeḍ, ilaq ad xedmeɣ abaraz neɣ un concert di l'Olympia di Lpari. Deg ubaraz-agi, lsiɣ iceṭṭiḍen n lɛesker i wakken ad beddeɣ afus deg ufus akked watmaten-iw di tmurt. Di Lpari, nekkni akked kra imeddukal-iw nexdem tamesbanit zdat tmahelt tazzayrit, neɣ l'ambassade algérienne. Tamsulta ur aɣ-tɛemmed ara. Ḥebsen-aneɣ. Wwin-aneɣ ɣer lḥebs n Vincennes. Ḍeggren-aneɣ di leqfas imecṭaḥ. Luqben-aneɣ, regmen-aneɣ. Ur tteffreɣ ara fell-awen. Sɛeddaɣ lweqt di lḥebs. Wwiɣ-d aggur dinna. Ad awen-d-ḥkuɣ amek i yi-teḍra. Deg useggas n 85, yekker ccwal gar nekkini akked unfaras-iw, neɣ mon producteur. Argaz-agi yewxed-iyi. Igguma i d-yefk ayen i s-ttalaseɣ. Yiwet n tmeddit, kfiɣ aklas neɣ l'enregistrement di studio di tɣiwant n Nogent-sur-Marne di Lpari. Uɣaleɣ-d s asensu neɣ l'hôtel anda ttnusuɣ, yeqreb ar tɣiwant n Barbe. Ufiɣ anfaras-iw neɣ mon producteur ay yettraǧu deg uzniq. Ddaw lvista-ines, iḍher-d lmus. Irgem-iyi, ihi uliɣ ɣer texxamt-iw i wakken ad ddmeɣ ula d nekk lmus. Mi ṣubbeɣ, ikemmel rregmat-is. Nekkini sɛiɣ nnif, ur ttɛemmideɣ i ḥedd ad yekkes fell-i leqder. Ilaq ad d-rreɣ ttaṛ-iw. Nennuɣ s lemwas deg uzniq. Ɣelbeɣ-t. Wwteɣ-t s lmus s aɛebbuḍ-is. Yeɣli ɣer lqaɛ. Rewleɣ ɣer yiwet n ttberna. Rriɣ leḥsab i liḥala deg way lliɣ. Nniɣ-as ilaq ad ffɣeɣ si Fransa. Ilaq ad ṭṭfeɣ timesrifegt neɣ l'avion tamezwarut ar Lezzayer. Azekka-nni, uɣaleɣ ṣṣbeḥ zik s asensu bac ad jemɛeɣ leḥwal-iw s tuffra. Lameɛna faqen-iyi. Mi uliɣ ɣer texxamt-iw, sliɣ i yiwen deffir-iw yenna-yi-d: "Lukan ad tḥerkeḍ, jmeɛ liman ad sṭerḍqeɣ aqerruy-ik." Ziɣ d amsaltu, neɣ un policier. Yurez ifassen-iw, yiwi-yi ɣer lḥebs. Ɛla ḥsab n unɣay-iw, neɣ mon crime, yezmer lḥal ad qqimeɣ gar 15 akked 20 iseggasen di lḥebs. Rebɛa smanat, skaddben fell-i, nnan-iyi-d belli yemmut. Ziɣ mana yettwajreḥ kan. Di taggara serrḥen-iyi. Argaz-nni i wteɣ s lmus, ufan belli d netta i yi-iḍelmen. Ciṭuḥ ciṭuḥ, uɣaleɣ d acennay yettwassnen. Lameɛna, qrib i yi-iruḥ kullec. Wteɣ deg uselway neɣ le président Chadli Benjedid deg yiwet tezlit. Uhaya ciban, amek tga tasa-k? Uhaya ciban, amek tga tasa-k? deg iqerray meɣban, tessusiḍ lehlak. Deg iqerray meɣban, tessusiḍ lehlak. Serrḥeḍ-d i yiḍan s abrid, ur d asen-terriḍ lqid, anda akka txemteḍ tarwa-k, anda akka tesrewleḍ tarwa-k. Tuɣaleḍ-d s wudem ajdid, am akken ur yefla uyeddid, bbuṭan medden akk fell-ak. Bbuṭan medden akk fell-ak. A win iruḥen, glu s sslam-iw. A win iruḥen, glu s sslam-iw. Deg useggas n 80 di tmurt n Lezzayer, ulac wi yesɛan azref neɣ le droit ad iwet deg uselway n tugduda tazzayrit neɣ s trumit le président de la République algérienne. Di lweqt-nni, zgiɣ ttwaḥebseɣ. Lameɛna ur susumeɣ ara. Kemmleɣ kkateɣ di ddewla. Ihi ddewla n Lezzayer tufa-d taṭaktikt nniḍen i wakken ad yi-terr s rrima. Deg useggas n 85, teffeɣ-d tqicict neɣ une rumeur belli xeddmeɣ ɣer ddewla s ddaw ṭṭabla. Lekdeb-agi ulac wi yeẓran ansi d-yekka. Di zzman-nni, imeddukal-iw zgan ttwaḥebsen. Ma d nekk uɣalen ur yi-ḥebbsen ara. Medden ikcem-iten ccek. Ddewla tessexnunes-iyi. Widak i yi-iḥemmlen uɣalen kerhen-iyi. Lekdeb-agi qrib i yi-sderwec. Ṭṭfeɣ cceḥna i medden merra. Cuḥneɣ ddewla, xaṭer d nettat i suffɣen lekdeb-agi. Cuḥneɣ daɣen Iqbayliyen, xaṭer fkan deg-i afus. Sɛeddan fell-i lbaṭel akken ma llan. Almi d Ṭuber neɣ Octobre n 88 i d-tban tidet, asmi ttwawteɣ s xemsa n terṣasin. Imir-nni, medden rran-d s lexbar belli ttwakellxen, belli lekdeb-agi d ddewla i t-id-isnulfan. D taxazabit n ddewla. Xellṣeɣ s xemsa n terṣasin bac akka ad sbeggneɣ belli nekkini mačči d axeddaɛ. Deg useggas n 88, tazɣent tadamsant, neɣ une crise économique, tewwet tamurt n Lezzayer. Kullec yuli di ssuma, ama d awren, ama d zzit, ama d aɣrum. Yerna lmakla tebda tettxaṣṣa, ibeɛda di Lezzayer tamanaɣt, neɣ la capitale. Di Ṭuber, kkrent tmesbaniyin neɣ des manifestations di Lezzayer. Ilemẓiyen ffɣen deg iberdan, suturen aɣrum. D ayagi kan. Timesbaniyin-agi uɣalent d tanekra, neɣ une révolte. Lɣaci ffɣen d ilulufen deg iberdan. Sxedmen mliḥ takriḍt neɣ la violence. Di Lezzayer, lɛesker yeḥbes tanekra-agi. Di 5 n Ṭuber, timesbaniyin wwḍent ar tqacuct. Lezzayer tettagzag. Ma d tamurt n Leqbayel, ur tettekka ara di tmesbaniyin-agi. Di 9 n Ṭuber, neqsed ad nemlil deg ufrag n tesdawit n Tizi Uzzu i wakken ad nefreq les tracts i d-issefhamen ayen iḍerrun di Lezzayer tamanaɣt. Di les tracts-agi, nweṣṣa Iqbayliyen ad bedden afus deg ufus akked wigad ixeddmen timesbaniyin di Lezzayer. Ass n 9 n Ṭuber, ddmeɣ apaki n les tracts, rekbeɣ di tkeṛṛust-iw. Seg uxxam-iw di Tewrirt Musa, ṭṭfeɣ abrid i yettawin ar Tizi Uzzu. Ddan yid-i sin inelmaden, neɣ deux étudiants. Almi qrib ad naweḍ ar Micli, teẓdem-d fell-aneɣ tkeṛṛust ijadarmiyen. Neɛreḍ ad nerwel, lameɛna qeḍɛen-aneɣ-d. Suffɣen-aneɣ-d si tkeṛṛust bessif. Luqben-iyi, yerna susfen fell-i. Cekklen-asen ifassen i yinelmaden-nni. Yiwen deg-sen iqerreb-d ɣur-i. Dɣa, kan akka, isuli-d akalachnikov-is, imekken-it-id ar ɣur-i, iwet-iyi s xemsa n terṣasin. Yiwet deg-sent tḥuza iẓerman-iw. Tayeḍ terẓa aɣewtar-iw ayeffus, neɣ mon fémur droit. Ḥusseɣ s wejjar deg uqejjir-iw ayeffus, ɣliɣ ɣer lqaɛa. Refden-iyi ijadarmiyen, ḍeggren-iyi ɣer tkeṛṛust-nsen. Sruḥeɣ aṭas n yidammen. Imir-nni, ḥusseɣ yiwen uqraḥ ur nesɛi tamtilt. Ttnazaɛeɣ si sṭar. Inelmaden-nni la ttrun. Qrib mmuteɣ din din. Tessawem-iyi-d lmut. Ijadarmiyen-nni wwin-iyi ɣer sbiṭar n Micli. Ɛeggḍen s taɛrabt at ṭṭebba akked tefremliyin di sbiṭar. Nnan-asen: "Ax aqjun-nwen." Sbiṭar n Micli d amecṭuḥ, xuṣṣen ttawilat. Mi wwḍeɣ, fesxeɣ si lqerḥ. Mi tesla yemma, tusa-d s lemɣawla. Iwin-tt-id irfiqen-iw. Akken kan i yi-twala, teɣli ɣer lqaɛa. Di sbiṭar-nni ur zmiren ara ad yi-dawin. Ilaq ad beddleɣ sbiṭar. Lameɛna amḍebber n sbiṭar yugi-yi ad ffɣeɣ. Ihi irfiqen-iw ssufɣen-iyi bessif. Sxedmen ddreɛ bac akken ad yi-ssufɣen. Gren-iyi di l'ambulance, iwin-iyi ɣer sbiṭar n Tizi Uzzu. Ur neṭṭif ara iberdan imeqqranen, axaṭer nuggad ad d-nmager iǧadarmiyen, ad aɣ-ḥebsen. Lukan aɣ-ṭṭfen, yezmer lḥal ad mmteɣ uqbel ad naweḍ. Ihi neṭṭef iberdan imecṭaḥ. Laqent-aneɣ sswayeɛ bac ad naweḍ. Qqimeɣ 3 ayyam di Tizi Uzzu, umbeɛd wwin-iyi ɣer sbiṭar n Les Orangers di Lezzayer. Tawacult-iw texdem ayen umi ur tezmir bac akka ad dawiɣ di Fransa. Lameɛna imḍebbren izzayriyen ggumman. Di sbiṭar n Les Orangers, ṭṭebba xedmen-iyi aṭas n tmehlin, neɣ des opérations. Qqimeɣ 6 wussan dinna. Kul ass ttasen-d ɣur-i imunas. Xas akken sfeclen-iyi mliḥ, fkan-iyi afud i wakken ur ttayseɣ ara. Fkan-iyi ṣṣber. Si rebɛa teɣmar n tmurt n Lezzayer, s lkiran neɣ s tkeṛwas, usan-d medden ɣur-i. Annect-agi, ur bniɣ ara yakk fell-as. Xas ṭṭebba xedmen ayen yellan deg ifassen-nsen, ur zmiren ara ad yi-sseḥlun. Sbiṭar-agi ixuṣ ttawil, ixuṣ tezdeg. Leǧruḥ-iw zgan ttwaɣen, itteffeɣ-d rrṣaḍ seg-sen. Ṭṭebba ssiriden-ten tlata neɣ rebɛa tikkal i ddurt. Lameɛna tarda-agi d yiwen uqraḥ, ḥedd ur yezmir ad t-iṣber. Mkul mi ara ssirden leǧruḥ-iw, iḥettem-iten lḥal ad yi-d-fken l'anesthésie i wakken ad ṭṭseɣ. Yettruḥu-yi yiḍes si sṭer. Akken i s-nniɣ deg yiwet tezlit: Yir lehlak deg-i yeqqaz, yegguma yeḍleq waɛwaz, ula gganeɣ ara. Yir lehlak deg-i yeqqaz, yegguma yeḍleq waɛwaz, ula gganeɣ ara. Lexṣaṣ n tguni yerwi leɛqel-iw. Iruḥ-iyi ṣṣwab. Zgiɣ rfiɣ, yerna mebla ssebba. Uɣalen ḥemmun idammen-iw. Ad s-tiniḍ d yir targit i ttarguɣ. Ḥaca yiwen n ddwa i yi-iselken seg uqerḥ-agi. Qqaren-as lmurfin. Tifremliyin ttakent-iyi aṭas n tsegnatin n lmurfin i wass, xaṭer aqraḥ ur s-zmireɣ ara. Teṭṭef-iyi tagelt neɣ la dépendance i lmurfin. Ittusemma lmurfin-agi, uɣaleɣ cuddeɣ ɣur-s, ur zmireɣ ara ad idireɣ mebla yis. A melmi sutreɣ lmurfin, ttaken-iyi-tt. Xaṭer ma yella ur tt-id-ttaken ara, ttruẓuɣ kullec di texxamt-iw. Lameɛna mačči s ttɛemada. Ur uksaneɣ ara. Ɛeddan wussan, ceggɛen-iyi ɣer sbiṭar n Mustafa Baca. Dinna xedmen-iyi tamhelt, neɣ une opération. Imi terẓa ixes-iw, tarṣaṣt-nni i yi-wten ar umsaḍ tesneqs-d 5 santimitren i uqejjir-iw ayeffus. Lameɛna ṭṭbib-nni ur ifaq ara. Ihi mi tekfa temhelt-nni, aqejjir-iw azelmaḍ yeɣleb aqejjir-iw ayeffus di teɣzi. Ar ass-a, ur zmireɣ ara ad lḥuɣ akken iwata. Tura squdureɣ. Ɣileɣ ad uɣaleɣ d ameɛḍur. Nniɣ-as d lmuḥal ad izmireɣ ad lḥuɣ akken iwata. Ayen yesḥeznen mliḥ, ur zmireɣ ara ad uɣaleɣ ɣer deffir. Ad iliɣ d ameɛḍur i lebda. Meɛḍurit wigad i yebɣan ad nɣen iman-nsen. Tura fehmeɣ liḥala-nsen. Ad awen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ula d nekkini mačči d yiwet tikkelt, mačči d snat i xemmeɣ ad nɣeɣ iman-iw. D wigad i yi-wennsen i yi-d-yefkan afud ad ṣebreɣ i lmeḥna. Af annect-agi ur nɣiɣ ara iman-iw. D imyaten i d-yusan ɣur-i i wakken ad yi-wansen. Tajmilt-nsen d tameqqrant. Ṭul ɛemri-w ad cfuɣ i lxir-nsen. Di sbiṭar, mlaleɣ kra imuḍan nniḍen yettdawin. Nuɣal d imdukal. Mugreɣ yiwet n tmeṭṭut meẓẓiyet, isem-is Ṭawes. Waqila d lkansar i tt-iḥuzan. Tḥemmel mliḥ lmuziga. Tezga tettas-d ar texxamt-iw bac kan ad yi-twanes. Nhedder ɣef kullec, ama d lmuziga, ama d tasekla neɣ la littérature, ama d tudert. Mlaleɣ daɣen argaz-is akked warraw-is. Tesɛa sin igerdan. Ṭawes, ḥemmleɣ-tt mliḥ. Ḥesbeɣ-tt am weltma n baba d yemma. D asḥissef imi tewweḍ leɛfu Rebbi. Mugreɣ amuḍin wayeḍ, isem-is Muḥemmed. Yesɛa 20 iseggasen di leɛmer-is. Iḍɛef mliḥ. Aglim-is yenṭeḍ ɣef iɣes. Ula d netta iḥuza-t lkunsir. Nezga nettemwanas, xaṭer netta d lǧar-iw di sbiṭar. Taxxamt-is d tama n texxamt-iw. Reṭṭleɣ-as idlisen-iw neɣ tiktabin-iw. Mi yekfa yiwet, ad nesqerdec fell-as. Iqqar idlisen s lemɣawla. Ad s-tiniḍ yettfaṛas leqraya n yidlisen uqbel ad immet. Yemma-s tezga tettas-d ɣur-i. Tettrusu-d afus-is ɣef uɛebbuḍ-iw, teqqar tisurtin n Leqran. Tɣaḍ-iyi mliḥ. Tettẓalla aṭas. Tettẓalla ɣef mmi-s, tettẓalla daɣen fell-i. Meskint. Tessaram mmi-s ad s-isekcem Rebbi ɣer lǧennet asmi ara yemmet. Nekkni s yimuḍan yellan di nnaqila wis tlata n sbiṭar, nenṭer mliḥ. Ṭṭebba akked tfermliyin semman i nnaqila-agi agnir n lmut, neɣ s tefransist, le couloir de la mort. S umata, imuḍan di nnaqila wis tlata ur ḥellun ara. Ula d Muḥemmed immut. Ṭawes akked Muḥemmed, ɣas akken wwḍen leɛfu Rebbi i sin, mazal-iten ddren deg wul-iw. Si lmut i d-uɣaleɣ, ɣef annect-agi i ttqadareɣ tudert. Taswiɛt iqerḥen tesmektay-d ɣef teswiɛt iferḥen. Ṭṭlam yesmektay-d ɣef tafat. Segmi d-ffɣeɣ si tegnit-agi n lḥif, sqenɛeɣ s wayen i sɛiɣ. Ur ttzuxxuɣ ara, yerna akken d-tusa teswiɛt ad tt-qableɣ. Si 9 Ṭuber n 88, asmi ttwawteɣ, almi d 29 Meɣres n 89, asmi ruḥeɣ ɣer Fransa, ad s-tiniḍ qqimeɣ setta wagguren di ǧihennama. Setta wagguren, ur ḥerkeɣ ara ula d tardast. Ula d sbiṭar n Musṭafa, anda ɣileɣ ay sseḥlun, ttawilat-nsen ur ssawḍent ara. Iban usigna amek ikkat. Yeggra-yi-d kan ad ruḥeɣ ɣer Fransa. Lameɛna, imḍebbren izzayriyen ugin, ur yi-serrḥen ara ad ruḥeɣ. Ihi xedmeɣ asunded n laẓ, neɣ une grève de faim. Inelmaden usan-d d imyaten, xedmen tamesbanit neɣ une manifestation deg uzniq n sbiṭar. Di taggara, imḍebbren uɣalen serrḥen-iyi ad ruḥeɣ. Asmi d-ffɣeɣ si sbiṭar, afrag yeččur d lɣaci. Wwten-iyi afus, suɣen si lferḥ. Ṭṭfeɣ timesrifegt neɣ l'avion ɣer Fransa. Akken kan rseɣ, wwin-iyi ɣer sbiṭar n Beaujon. Wwiɣ yid-i takajut n lmurfin si Lezzayer. Mkul mi ara ssutreɣ i umeddakel-iw ddwa-agi, ad yi-iwet tisegnit n lmurfin, almi yekfa yakk wayen i d-wwiɣ si Lezzayer. Lameɛna, di Lpari, mačči am Lezzayer. Ṭṭebba di Fransa ur ttaken ara lmurfin bla cḥa. Sneqsen-iyi lmurfin ciṭuḥ ciṭuḥ i wass bac akka ad ḥluɣ si tagelt-iw, neɣ ma dépendance. Sufriɣ mliḥ si lexṣaṣ n lmurfin. Ttɛeggiḍeɣ, ttergameɣ tifremliyin. Lameɛna ur uksaneɣ ara, ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ iman-iw. Ḥaca yiwet n tikti i d-ittasen s aqerruy-iw, ad uɣaleɣ ɣer Lezzayer, xaṭer dinna ur yi-ttekksen ara lmurfin. Uɣalen ḥeṛṛen-iyi di texxamt-iw. Tarbaɛt tasejjant, neɣ l'équipe médicale n sbiṭar n Beaujon, texdem axeṣṣar. Tamecwart kan sseḥlan-iyi. Kecmeɣ di 29 meɣres ar sbiṭar-nsen. Sɛeddaɣ setta smanat dinna. Sin ɣur-s xedmeɣ abaraz neɣ un concert zdat luluf medden deg wannar neɣ lestad n Tizi Uzzu. Di setta smanat i sɛeddaɣ di sbiṭar n Beaujon, ttawiɣ-d lweqt s tira n yisefra. Umbeɛd skelseɣ neɣ j'ai enregistré tasfift-iw tamezwarut segmi ttwawteɣ. Semmaɣ-as L'ironie du sort. Cniɣ ɣef wayen akk i iɛeddan fell-i. Di tezlatin-iw, weṣfeɣ aqraḥ akked leḥzen s wacu ḥulfaɣ. Cniɣ daɣen ɣef layas. Tasfift-agi texdem axeṣṣar. Di teswiɛin-agi n lqerḥ, yiwet lḥaǧa i yi-d-yefkan asirem. Tibeddi-w, neɣ mon audience. Di lweqt-nni, Tameṭṭut-iw texdem ayen umi tezmer i wakken ad teṣber i lmeḥna s idis-iw. Tɛebba taɛkumt ẓẓayen almi tefcel. Aṭas i teṣber. Akken ttwaliɣ, yiwen meɛdur, wayeḍ lḥeqq-is. D asḥissef imi nemsebra. Asmi ffɣeɣ si sbiṭar n Beaujon, xedmeɣ ibarazen neɣ des concerts di rebɛa n teɣmar n tmurt n Leqbayel. Amedya, xedmeɣ abaraz di Bgayet. Qal leḥḥuɣ ɣef sin tɛekkzatin, umbeɛd asmi ḥlaɣ cwiya, uɣaleɣ sexdameɣ kan yiwet. Annect-agi yefka-yi-d aṭas usirem. Iban-iyi-d ubrid isufuɣen ar tafat. Segmi ttwawteɣ, xedmen-yi 14 tmehlin neɣ 14 opérations. Meqqar ur neɛtabeɣ ara baṭel. Deg useggas n 88, la mairie teqsed ad texdem abrid ajdid. Imḍebbren bɣan ad iɛeddi deg wayla-w. Cawren-iyi, qebleɣ. Deg useggas n 90, beddlen ṛṛay. Qesden ad t-sɛeddin ɣef rrif n uxxam-iw. Lǧar-iw teffeɣ fell-as temsalt-agi, xaṭer yebɣa ad yebnu axxam-is ɣef yiri n ubrid. Lǧar-iw ixelleṣ tajɛalt i yimḍebbren n la mairie. Ziɣ mna d netta i sen-isbeddlen ṛṛay. Faqeɣ lɛeb-is. Sawḍeɣ-t ar ccṛeɛ. Uqbel ad yebdu lebni, ceggɛen-as tabrat anda i s-qqaren belli ur yesɛi ara lḥeqq ad yebnu axxam-is deg umkan anda yebɣa. Yewwet nneḥ. Yerra iman-is ur iṭṭef ara tabrat-agi. Yebda lebni n uxxam-is. Yiwen n ṣṣbeḥ, ruḥeɣ ɣer la mairie s timmad-iw i wakken ad cetkiɣ tikkelt tis snat. Umbeɛd, rafqen-iyi sin ixeddamen n la mairie s amkan n lebni n lǧar-iw. Akken kan i newweḍ, weltma tebded deg umnar n uxxam-nneɣ. Ikemmel rregmat-is zdat-s. Tendeḥ deg-i tmest. Isexnunes-iyi imi i yergem zdat weltma. Rekbeɣ di tkeṛṛust-iw, ẓedmeɣ fell-as. Iffer iman-is deffir n tgejdit. Takeṛṛust-iw teḥṣel di ẓẓerb n wayla-s. Kecmeɣ-d s axxam-iw. Sgurgureɣ taqerɛet n lwiski. Ur yenqis ara zzɛaf-iw. Izad. Ddmeɣ tamekḥelt-iw, ɛemṛeɣ-tt, ffɣeɣ ɣer berra. Wteɣ tirṣaṣin s igenni. Mačči d timenɣiwt i bɣiɣ ad nɣeɣ. Bɣiɣ kan ad kkseɣ ajenniw-iw. Ilemẓiyen n taddart slan i ṣṣut n tmekḥelt. Uzzlen ɣur-i bac akka yi-tt-kksen. Akken kan i tt-ddmen, serrḥeɣ-as. Tɛedda yiwet ssaɛa, usan-d ijadarmiyen. Wwin-iyi ɣer tjadarmerit, qrib 7 n tmeddit. Di tjadarmerit, yeḥḍer lǧar-iw, baba-s, tlata imezdaɣ n taddart, akked terbaɛt ijadarmiyen. Akken kan i d-kecmeɣ, lǧar-iw iluqeb-iyi. Iwet-iyi s rrkel s aɛebbuḍ-iw. Iqerḥ-iyi mliḥ wammas-iw. Ḍewreɣ ɣer deffir. Ziɣ mana d baba-s n lǧar-iw i d-yewten s ujenwi. Ɣliɣ ɣer lqaɛ. Wwin-iyi ɣer yiwen n ṭṭbib. Yenna-yasen ilaq ad yi-awin ar sbiṭar n Tizi Uzzu. Di sbiṭar, serden lǧerḥ-iw, umbeɛd ɣummen-t. Ṭṭbib-nni ur imuqel ara lǧerḥ-iw akken iwata. Iceggeɛ-iyi s axxam. Bɛuẓleɣ ɣef umeṭreḥ. Iḍ-nni ur qqineɣ ara allen-iw si sṭar. Ur skiddibeɣ ara, ttruɣ ula d imeṭṭawen. Tesseɣ aman mebla ḥbas. Akken kan ad sweɣ tajɣemt, ad tt-id-rreɣ. Azekka-nni ṣṣbeḥ, mi yi-d-tufa weltma Malika fecleɣ, tiwi-yi tikkelt tis snat ar sbiṭar. Uɣaleɣ d awraɣ. Aɛebbuḍ-iw yebzeg. Di taggara, xedmen-iyi tamhelt neɣ une opération. Umayen ikkes-iyi uqraḥ. Ass wis tlata, ad s-tiniḍ d yir targit. Yuɣal-iyi-d sṭar kter n wass amezwaru. Ṭṭebbat-nni sxeṣren-iyi tamhelt. Sadiya, taxeddamt n temsrifegt neɣ l'avion, tameṭṭut mukud ara zewǧeɣ di 3 yiseggasen, tusa-d ar sbiṭar anda lliɣ. Yeffeɣ-itt leɛqel. D ayen muɣur i yi-twala, teṭṭerḍeq d imeṭṭawen. Di kra n wussan kan, uɣaleɣ ḍeɛfeɣ mliḥ. Imir-nni yeldi uɛebbuḍ-iw, ḍehren-d iẓerman-iw. Ilaq ad ruḥeɣ ɣer Fransa daɣni bac akka ad dawiɣ akken ilha. Iwin-iyi ɣer sbiṭar n Beaujon. Ad tǧeɛleḍ d tikkelt tis 100. Di wa aggur, ḥliɣ, uɣaleɣ ɣer tmurt. Imdukal-iw Fudil akked Sadiya qqimen s idis-iw, Wunsen-iyi almi ḥliɣ. Ṭhellan mliḥ deg-i. Asmi serrḥen si lḥebs argaz-nni i yi-wten s lmus, ččiɣ timest. Akken kan i d-yewweḍ ɣur-i lexbar-agi, ruḥeɣ s axxam n ccṛeɛ. Regmeɣ ixeddamen, suɣeɣ fell-asen, yerna rẓiɣ ṭṭwiqan. Iɣur-iyi cciṭan. Tamsulta, neɣ la police, tiweḍ-d, teḥbes-iyi. Ṭṭbib n ccṛeɛ yenna-yasen ur ilaq ara ad yi-rren ar lḥebs tura, xaṭer mazal ur ḥliɣ ara akken iwata. Ihi serrḥen-iyi s ccerṭ ad ruḥeɣ ɣer lḥebs asmi ara ḥluɣ. Akken yebɣu yili, ilaq ad qqimeɣ xersum aseggas di lḥebs. Di taggara, lǧiran-iw bnan axxam-nsen. Abrid-nni ur t-sɛeddan ara ɣef rrif n uxxam-iw. Ma d nekk, qesdeɣ ad bnuɣ lbir akked tala i taddart. Ɛemdeɣ-as i lǧar-iw mukud nuɣeɣ ad ten-issexdem. Semḥeɣ-as. Awi-d kan imi ddreɣ. Irebraben neqqen widen akk ismeɣren tamurt, wigad akk isqerben timetti-nneɣ neɣ notre société ar tatrarit, neɣ la modernité. Ama d imusnawen, ama d ṭṭebba, ama d ineɣmasen, neɣ les journalistes, ama d iselmaden, neɣ les professeurs, ama d tilawin i yugin ad qqnent lhijab. Irebraben zwaren s imusnawen akked ineɣmasen, xaṭer nitni sɛan tabɣest neɣ lkuraǧ ad inin tidet. Ayen din n wigad i ḥemmleɣ immuten xaṭer sɛan tabɣest ad xemmen, neɣ ad arun ayen yellan di lbal-nsen. Ṭaher Ǧawut d aneɣmas amezwaru i nɣan irebraben. Uriɣ yiwet n tezlit i wakken ad s-rreɣ tajmilt. Uriɣ-tt i yelli-s. Semmaɣ-as Kenza, am nettat. Kenza yelli, ṣebr-as i lmeḥna, d iseflan neɣli f Lezzayer uzekka. Kenza yelli, ur ttru ara, xas terka lǧetta tefsi, tikti ur tettmettat ara, xas fell-aɣ qesḥet tizi, i facal ad naǧew ddwa, xas neqḍen acḥal d itri, igenni ur inegger ara. Xas neqḍen acḥal d itri, igenni ur inegger ara. Walaɣ-t di sbiṭar uqbel ad immet. Ḥeḍreɣ i lǧanaza-ines. Iban leḥzen ɣef wudmawen n twacult-is. Argaz-agi d aṣeḥḥi, d bu tissas. Yedda ṣṣfa d nniya. Ur yuklal ara lmut. Irebraben zuzren rrehba di tmurt n Lezzayer kamel. Ḥettmen-aneɣ leqwanen-nsen s leslaḥ. Yiwen n ubrid i ssnen, timenɣiwt. Kul ass neqqen irgazen, tilawin akked igerdan. Ḥkan-iyi-d ɣef yiwet twaɣit i yeḍran di Blida. Llant snat tyessetmatin, Zulixa akked Saɛida. Sin irebraben bɣan ad zewǧen yid-sent bessif. Yiwet deg-sent tesɛa 21 iseggasen di leɛmer-is, d tanelmadt di tesdawit. Tayeḍ tesɛa 14 iseggasen di leɛmer-is, teqqar di tesnawit, neɣ le collège. Irebraben ukren tiḥdayin-agi akked yemma-tsent. Ɛeddan wussan, ufan-d lǧetta-nsent di leqruban n Blida. Irebraben zlan-tent. Lyamat-nni, win ur sen-ittaɣ ara awal, ad t-nɣen. Irebraben, ma ulac maḍi, neqqen 60 neɣ 70 imdanen i wass di tmurt n Lezzayer. Segmi bdan lǧihad-nsen di tmurt n Lezzayer, nɣan kter n 10000 imdanen. D luluf irgazen akked tlawin i yesruḥun ixeddim-nsen, xaṭer irebraben hudden luzinat anda xeddmen. Wiyaḍ ur ttruḥun ara s axeddim si tugdi. Ibeɛda ticixtin. Deg waṭas n temnaḍin, kksen leḥfaḍa n trumit akked lmuziga seg uɣerbaz. Amedya di Blida. Teɣli-d rrehba di tmurt n Lezzayer. Iswi n irebraben, bɣan ad d-snulfun tagduda taneslamt neɣ une république islamique di tmurt n Lezzayer. Beggsen i kullec i wakken ad awḍen ar lebɣi-nsen. Irebraben qesden ad iyi-nɣen. Ḥekmen-iyi s lmut. Ceggɛen-iyi-d aṭas n tebratin anda ttgallan deg-i s lmut. Lameɛna ur sen-ttakeɣ ara awal. Lukan i ten-umneɣ, ahat nfiɣ si tmurt n Leqbayel, ḥebseɣ ccna, neɣ ur tteffɣeɣ ara yakk seg uxxam. Ḥemmleɣ tudert. Ḥemmleɣ tilelli. Kerheɣ wa iḍebbren fell-i. Xas akken d amihaw neɣ c'est dangereux, ḥemmleɣ ad merrḥeɣ, ad qqimeɣ di leqhawi, ad sweɣ, ad qeṣṣreɣ akked medden, ad ɛawzeɣ akken bɣiɣ, tikwal almi yuli wass. Akkagi i ttwaliɣ ddunit n unaẓur, neɣ ufennan. Afennan ilaq ad isekcem iman-is di tmetti-ines bac akka ad ifhem ddunit n medden, ama d liḥala-nsen, ama d iɣeblan-nsen, ama d asirem-nsen. Di lɛeqliya n umedyaz neɣ le poète, tagmat ilaq ad tesɛu lqima tameqqrant. Yiwwas, di 25 ctember, rekbeɣ di ṭumubil, ṭṭfeɣ abrid s axxam-iw si sbiṭar n Lezzayer, anda wenseɣ baba asmi yehlek. Ass-nni, ageffur yekkat seg yigenni si tmurt. Lliɣ akked sin imeddukal-iw, Henni akked Ǧamal. Neqsed ad neḥbes deg yiwet n lqahwa bac ad nsew leḥwayeǧ. Imir-nni, ad tili d 8 n deg yiḍ. Aqehwaǧi yefka-yi-d lkas n ccrab. Akken kan i t-id-ddmeɣ, sliɣ i lḥess d ameqqran i d-yekkan si tewwurt n lqahwa. 15 irgazen wwten tawwurt, kecmen-d ar daxel. Lɣaci rkulli ttsuɣun si lxelɛa. Din din ɛeqleɣ-ten. D irebraben. Wwin-d aṭas n temkuḥlin, yiwen n lmus, kra ibeckiḍen i yesɛan sin imraden, neɣ s tefransist des fusils à canon scié, lameɛna ulac leslaḥ n lgirra. Ur ɣummen ara udmawen-nsen, yerna heddren s teqbaylit akken ma llan. Yiwen deg-sen yeɛqel-iyi, iɛeggeḍ-d: "D netta! D netta!" Wayeḍ yewha-d abeckiḍ-is s anyir-iw. Ǧeɛleɣ din din ay yezlun zdat medden. Lameɛna ur yi-nɣin ara. Rran-iyi ɣer ṭṭerf. Yiwen deg-sen iqerreb-d ar ɣur-i. Isem-is Ḥamza. Yenna-yi-d: "Lukan ad temmteḍ ass-agi, ad d-tiniḍ la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah neɣ ala?" Nniɣ-as: "Ih, meɛlum." Imir-nni heddreɣ deg wul-iw, nniɣ-as: "Tura mačči d tagnit n tabɣest neɣ lkuraǧ. Axir ad skiddbeɣ anawlu ay nɣen." Bab n lqahwa ukren-as akk idrimen-is. Rẓan akk tiqerɛatin n ccrab, ddmen akk lqut, rran kullec ar daxel ukamyun-nsen. Uqbel ad ruḥen, ggulen deg uqehwaǧi-nni. Nedhen fell-as, nnan-as: "Skud leqhawi znuzuyent ccrab, ad neẓdem fell-asent." Ɛeggnen-as tikkelt taneggarut. Tikkelt tayeḍ ad d-afen ccrab di lqahwa-ines, ad t-nɣen. Ma d wigad itessen ccrab di lqahwa-nni, ad ttwawten s umrar, ɛla ḥsab n lqanun n ccariɛa. Ma d nekkini, ḍelben-iyi tasarut n tkeṛṛust-iw. Rekbeɣ di tbankiṭ n deffir. Sin deg-sen qqimen ar zdat. Wis tlata yeqqim s idis azelmaḍ, wis ṛebɛa s idis ayeffus. Gan-iyi di tlemmast. Akamyun yelḥa, nḍfer-it si lqerban. Ḥaca yiwet tikkelt yiwen deg-sen yenna-yi-d: "Kečč d aɛdaw n Ṛebbi." Ur s-rriɣ ara awal. Tɛedda yiwet ssaɛa, ḍeggren-iyi ɣer deffir ukamyun. Mi ɛeddant 2 swayeɛ, ɣummen allen-iw s lkettan. Tallit akka, neḥbes, sersen-iyi seg ukamyun. Kksen-iyi lkettan-nni seg wallen-iw, ḥettmen-iyi ad ten-tebɛeɣ di teẓgi. Nelḥa takessart. Icceḍ lḥal xaṭer melmi kan i yewwet ugeffur. Tewɛer-iyi tikli xaṭer iqerḥ-iyi uqejjir-iw. Akken daɣen, iqerḥ-iyi mliḥ uqerruy-iw. Ǧeɛleɣ ad ttnadin amkan ibeɛden anda yi-nɣen, iwakken ḥedd ur yezmir ad yaf lǧetta-iw. Lameɛna ur yi-nɣin ara. Wwin-iyi s agrur-nsen, neɣ leur campement. Iḍ amezwaru, ḥeṛṛen-iyi deg yiwen uqiḍun. Fkan-iyi-d tiferṣuday akked lmakla. Lameɛna, ur zmireɣ ara ad ččeɣ acemma. Seqsaɣ-ten d acu ara xedmen yis-i. Nnan-iyi-d, ilaq ad nerǧu amḍebber. Iḍ amezwaru ur qqineɣ ara allen-iw. Inɣa-yi usemmiḍ, yerna yekkat ugeffur. Ɣef 3 n ṣṣbeḥ, yewweḍ-d umḍebber. Wehmeɣ mi t-walaɣ d ilemẓi. Ur bniɣ ara yakk fell-as. Ma aṭas, yesɛa 25 iseggasen di leɛmer-is. Argaz-agi d aɣezfan, yesɛa ačamar. Isṭerḍeq taqbaylit. Yenna-yi-d: "Azekka ad nehder, ncallah." Umbeɛd iruḥ. Lameɛna, ur t-walaɣ ara azekka-nni, ur t-walaɣ ara s lazekka-ina. Iɣab. Tqellqeɣ d ayen kan. Tugdi n lmut tezga gar wallen-iw. Di tudert-iw ɛeddant fell-i tignatin iweɛren, lameɛna ulac lqerḥ yecban wagi. Tikkelt-agi, ayen i yi-sqerḥen mliḥ d layas. Qeḍɛeɣ layas. Ur sɛiɣ ara asirem ad idireɣ. Tḥeqqeɣ d lmut i yi-ttraǧun. Ɣileɣ ad drewceɣ si tqelleq. D acu kan, tella yiwet n lḥaǧa ur tt-fhimeɣ ara. Ayɣer ur yi-nɣin ara yakan? Drus i tetteɣ. Iqerḥ-iyi mliḥ uɛebbuḍ-iw. Teḥluli tɛebbuḍt-iw seg wass amezwaru i yi-ṭṭfen almi d asmi i yi-serrḥen. Icebba-yi-d Rebbi d aman i tesseɣ i yi-shelken. Luɣen waman ay yettaken ad sweɣ. Kkan-d seg ugeffur. Ass wis tlata, yusa-d yiwen uqcic, ɛeqleɣ-t. Yuɣal d arebrab. Nemyussan cwiya. Irezf-d acḥal tikkal s axxam-nneɣ, yerna s lambat. Yemma testeṛḥeb yis am akken d mmi-s. Thedden-aɣ mi t-walaɣ. Tekkes-iyi akk tugdi. Deg yiwet tikkelt, yuɣal-iyi-d usirem. Neṭqeɣ fell-as, sutreɣ-as lemɛawna, seqsaɣ-t d acu ara xedmen yis-i. Yenna-yi-d, ma yella yiwen iwet di ddin, wi yebɣu yili-t, xas akken d baba, iwulem ad t-nennaɣ. Ihudd usirem-iw. Ad awen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur rriɣ ara yakk ɣur-s ad yuɣal d arebrab. Ur fhimeɣ ara amek aqcic am netta ad ikcem di lecɣal am wagi. Zik ixeddem judo di JSK. Imir-nni yumen mliḥ s tneslemt, lameɛna ur yelli ara d arebrab. Iḥuss belli tefka afus deg-s la JSK. Ttaken tanezduɣt i yinaddalen wiyaḍ, neɣ les autres athlètes. Ttaken-asen daɣen tiferkiwin akked tḥuna. Ma d netta, xas iḥrec mliḥ di judo, xas izga irebbeḥ, ur s-fkin acemma. Iḥulfa belli xeddmen miḥyaf. Imi yezga irebbeḥ, yuklal xerṣum ad s-fken tanezduɣt. Iwakken ad yaf tamudrut neɣ un appartement, terra tmara ad iruḥ ar lḥuma n Camlal, anda qwan irebraben. Yiwet n tmeddit, mebla sebba, kecmen ijadarmiyen s axxam-is. Sufɣen-t bessif seg wusu, urzen-as ifassen, wwin-t. Isuter-asen ad ihder ciṭuḥ akked tmeṭṭut-is i yellan s tadist. Tameṭṭut-is teṭṭef-itt lxelɛa, texṣer-as-d tadist. Asmi t-serrḥen, din din yuɣal d arebrab. S umata, mačči d ayen isewhamen imi llan aṭas irebraben di tmurt n Lezzayer. Qwan ilemẓiyen ur nesɛi ara lxedma, ur neɣri ara deg uɣerbaz. D igellilen. Ttɛicen di lmizerya, qeḍɛen layas. Ḥussen belli ddewla tefka afus deg-sen. Di lǧameɛ, ishel i wakken ad sen-skecmen tiktiwin n diri. Ma kkaten irebraben di ddewla, ilemẓiyen ttḥessisen-asen, yerna wufqen-ten. Uɣalen ddan yid-sen. Ass-nni, yusa-d daɣen umḍebber n terbaɛt tayeḍ s agrur-nneɣ, neɣ notre campement. Yendeh fell-i, yenna-yi-d: "Kečč d aɛdaw n Ṛebbi." Ur s-rriɣ ara awal. Umbeɛd yenna-yi-d ayen akk n diri i xedmeɣ. Yenna-yi-d: "D keččini i isnegren tamurt n Leqbayel. Tiwiḍ-d lexṣara i tmurt-nneɣ." Ḥettmen-iyi ad ttaxreɣ si ccna, ad rnuɣ ɣur-sen. Akken ttwalin, ad sruḥeɣ tibeddi-w neɣ mon audience, lameɛna ad qeddmeɣ ɣer Ṛebbi. Ulac ticraḍ mebla idammen. Nnan-iyi-d: "Xas akken di ddunit-ik teswiḍ ccrab, tewteḍ di tneslemt, tewteḍ di nnbi, lukan ad s-tḍelbeḍ ssmaḥ i Ṛebbi, ad teẓẓalleḍ, yerna ad tettebɛeḍ tineslemt, ad truḥeḍ ar lǧennet." Zgiɣ seqsayeɣ-ten ma ay-serrḥen neɣ ay-nɣen. Ugin ad yi-d-fken tiririt. Iḍ wis tlata, sliɣ i ṣṣut n yiwen iqqazen s lbala di berra. Teṭṭef-iyi lxelɛa. Seqsaɣ aɛessas-iw: "D acu-tt ssiɛqa-yagi? D tanṭelt-iw i teqqazem? Ay tneṭlem d amuddir?" Yeḍsa-tt-id. Neffeɣ seg uqiḍun. Ziɣ-mana qqazen kan bac akka ad xedmen litta i wakken ad sbedden aqiḍun nniḍen. Yiwwas, mlaleɣ ameḥbus nniḍen deg ugrur, neɣ le campement. D ajadarmi. Nɣan-t 10 lmitrat seg wanda lliɣ. Wwten-t s ubeckiḍ n sin imraden, neɣ un fusil à canancier. Cfiɣ yiwet tikkelt, yiwen urebrab irkeḍ lqanun. Tarut-is, neɣ sa punition, fkan-as 60 tiyitiwin s umrar, ɛla ḥsab n lqanun n ccariɛa. Yiwwas, beḥten-iyi. Ceɛlen amanitufun bac akka yi-skelsen, neɣ pour m'enregistrer. Ɣran-iyi-d iḍrisen n tezlatin-iw, neɣ les textes de mes chansons akken ma llan. Amedya, nnan-iyi-d, di tezlit-agi, tenniḍ-as belli Leqran d taktabt n lḥif. Ayɣer d-tenniḍ annect-agi? Seqsan-iyi-d ayɣer i ttekkaɣ di tmesbaniyin neɣ des manifestations mgal rrebrab. Ḥettmen-iyi ad d-iniɣ annect-agi deg umanitufun. Ay atmaten, irebraben mačči d iɛdawen n yidles neɣ la culture n Leqbayel. Bɣan kan ad sen-taɣem awal. Ma d amussu adelsan amaziɣ neɣ le mouvement culturel berbère, ur ssekcamet ara iman-nwen di tsertit neɣ la politique. Ilaq kan ad tḥarbem ɣef yidles aqbayli. Ur ilaq ara ad tennaɣem mgal irebraben. Rniɣ ɛuhdeɣ-ten di tesfift-agi ad ttaxreɣ i ccna xaṭer d leḥram. Yettwaḥettem fell-i ad sen-dduɣ di lebɣi. Lukan ugiɣ ad xedmeɣ akken ay d-nnan, ad yi-nɣen. Ihi ur ttaket ara awal i tesfift-agi. Ass kamel beḥten-iyi. Uqbel ad xtiren tarut-iw neɣ ma punition, qesdeɣ ad ẓalleɣ yid-sen. D ṛṛay-iw. Ulac wi yi-ḥettmen. Xedmeɣ annect-agi xaṭer ur ufiɣ ara tifrat nniḍen. Ḥefḍeɣ snat tṣurtin. Rǧiɣ umayen bac akka yi-d-nnin d acu ara xedmen yis-i. Di taggara, xebbren-iyi-d belli ḥekmen-iyi s lmut. Mačči d ayen isewhamen. Ar ɣur-sen, uklaleɣ tarut-agi n lmut xaṭer wteɣ di nnbi. Lameɛna, xas akken fkan-iyi-d tarut-iw s wuḍum unṣib neɣ officiellement, ur yi-nɣin ara. Ad twehmeḍ d acu i ten-iṭṭfen. Irebraben ṭṭfen-iyi snat smanat. Ass wis 15, ṣṣbeḥ zik, ɣummen-iyi allen-iw, ḍeggren-iyi ar daxel n tkeṛṛust. Nelḥa qrib ass kamel di ṭumubil. Imi ɣummen allen-iw, ur ẓriɣ ansi d-nekka wala s anda netteddu, am win ileḥḥun di ṭṭlam. Tikkelt-nni neḥbes. Kksen-iyi lkettan iɣummen allen-iw. Ufiɣ-d iman-iw deg At Yenni. Walaɣ taddart, walaɣ lqahwa, walaɣ lɣaci. Din din rriɣ-d s lexbar. Mmuteɣ si lferḥ. Serrḥen-iyi di lqahwa-nni, ruḥen. Irebraben ṭṭfen-iyi 15 wussan. Di lweqt-nni, ur cucfeɣ ara, ur beddleɣ ara iceṭṭiḍen-iw. Serrḥen-iyi s llebsa i lsiɣ asmi yi-ṭṭfen. Aqerruy-iw yeččur d tilkin. Makka ulac tilifun, fkiɣ-as uṭṭun-iw i yiwen di lqahwa-nni i wakken ad ixebber tawacult-iw. Di lqahwa, medden ttaḍsan, ttrun si lferḥ. Ad s-tiniḍ d tameɣra. Lɣaci-nni ḥawten-iyi ad nseɣ ɣur-sen. Yeɣli-d ṭṭlam, yerna taddart-iw tebɛed ɣef At Yenni. Xas akken ɛyiɣ, ḥareɣ ad ɛennqeɣ yemma, baba, weltma akked tmeṭṭut-iw. Mi leḥqeɣ s axxam, ufiɣ azniq yeččur d lɣaci. Tebda tmeɣra uqbel ad awḍeɣ. Ma di Tizi Wezzu, iberdan ččuren d lɣaci. Ad ttɣennin, ad ttɛeggiḍen, tilawin ttserriḥent i teɣratin, tikeṛwas ad tteklakṣunint. Tturaren tizlatin-iw s imanyiṭufunen almi yuli wass. Irebraben rran-iyi-d tisura n tkeṛṛust-iw. Nnan-iyi-d anida ad tt-afeɣ. Ceggɛeɣ irfiqen-iw i wakken ad tt-id-awin. Ufan-tt swaswa anida i d-nnan irebraben. Sɛeddaɣ 15 wussan di ǧahennama uqbel ay serrḥen di tmeddit n 10 Ṭuber. Ayɣer? Amek? Imir-nni ur ẓriɣ ara. Ad awen-d-iniɣ ṣṣeḥ, wehmeɣ mi yi-d-iserrḥen. Almi d tura i fehmeɣ. Ziɣ mana, irebraben serrḥen-iyi-d xaṭer teṭṭef-iten tugdi. D tikkelt tamezwarut i qublen medden ibekksen ktar-nsen. Medden irefden leslaḥ, i yugin i tmuḥeqranit. Di 2 Ṭuber, Luluf Iqbayliyen xedmen tamesbanit neɣ une manifestation di Tizi Uzzu. Ad ttɛeggiḍen, ad tserrḥem i Meɛṭub neɣ ad nerfed ibeckiḍen. Ayen iɛeddan fell-i di 15 wussan i sɛeddaɣ akked irebraben, ibeddel-iyi neɣ ala? Mačči d yiwen neɣ sin i yi-d-iseqsan ɣef annect-agi. Tiririt d ayen ibanen. Amdan lukan ad itqellaq 15 wussan mebla ḥbas, ad yerǧu tagnit n lmut, d lmuḥal ur iseɛɛu ara lǧerḥ apsikulujik. Ayen akk i yeḍran di 15 wussan-nni, yettɛeddi-d gar wallen-iw amzun d asaru, neɣ lfilm. Seg wasmi i yi-d-serrḥen, beddleɣ. Uɣaleɣ d wayeḍ. Zik tqelliqeɣ, tura zadeɣ. Tikwal tettaṭṭaf-iyi lefqaɛ mebla sebba. Ur uksaneɣ ara. Iɣleb-iyi, ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ iman-iw. Asmi i yi-d-serrḥen irebraben, mmuteɣ si lferḥ. Di tazwara, d tameɣra. D timlilit akked imeddukal d twacult. Yeɛmer wexxam-nneɣ. Mi tekfa tmeɣra, ufiɣ-d iman-iw weḥd-i. Imir-nni i yi-d-banen leǧruḥ-iw ipsikulujiyen. Irfiqen-iw qqaren-iyi ilaq ad ffɣeɣ si tmurt n Leqbayel. Xas akken sɛan lḥeqq, lameɛna ur tt-gzimeɣ ara di ṛṛay-iw. Ẓẓay fell-i ad ǧǧeɣ tamurt n lejdud-iw. Ṭṭejra, ma tesɛa iẓuran iǧehden, aḍu d lmuḥal ad tt-iqleɛ. Tamurt-iw, taddart-iw, d iẓuran-iw. Ma qqimeɣ di tmurt, deg yiwet lǧiha, imeddukal-iw akked twacult-iw ttekksen-iyi lxiq ɣef wul. Si lǧiha tayeḍ, lukan ad ɛawden ad yi-ṭṭfen irebraben tikkelt nniḍen, ad yi-nɣen mebla ccek. Ɣef annect-agi i ǧǧiɣ tamurt n Leqbayel mebla lebɣi. Di Fransa, ḥusseɣ iman-iw ḍaɛeɣ. Seg wasmi d-usiɣ ɣer Fransa di Ṭuber iɛeddan, urɛad ur yi-tekkis tugdi n lmut. Mkul mi ara ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, tettaṭṭaf-iyi tugdi. Zgiɣ ttakiɣ-d deg yiḍ s lxelɛa. Yerna, ttarguɣ yir tirga anda ttɛummuɣ di temda idammen. Xas akken ṛwiɣ lmizerya, ur ruḥeɣ ara ad ẓreɣ apsikulug. Deg umkan upsikulug, ufiɣ-d ayen ara iɛawnen. Heddreɣ akked imeddukal-iw d iɛeggalen n twacult-iw. Tettɛawan-iyi daɣen lmuziga akked tira n tmeddurmant-iw, neɣ s trumit, mon autobiographie. Xas ulamma ɛeddant fell-i teswiɛin n lmeḥna, lɛeqliya-inu ur tbeddel ara. Ur ttayseɣ ara. Asmi ad afeɣ iman-iw ad ḥlun leǧruḥ-iw, ad uɣaleɣ ɣer tmurt. Akka tura, rriɣ ḥaca lmuziga di lbal-iw. 8 iseggasen ayagi ur xdimeɣ ara abaraz neɣ un concert di Lpari. Ihi qesdeɣ ad xedmeɣ kra ibarazen. Mi kfiɣ kan, ad uɣaleɣ ɣer tmurt i wakken ad nnaɣeɣ mgal lbaṭel. S umata, imugda iḥeqqaniyen neɣ les vrais démocrates smenyifen ad wten ɣef tugdut neɣ la démocratie di tmurt-nsen, mačči di tmurt taberranit, xas akken yella amihi n lmut ameqqran, neɣ un grand danger de mort. D annect-agi umi neqqar tabɣest, neɣ lkuraǧ. Ma d nekkini, ur ḥebbseɣ ara. Ad nnaɣeɣ mgal irebraben alamma nessanger-iten. Nekkini, zemreɣ ad berrḥeɣ s zzux belli mačči d aɛrab i lliɣ, yerna ur yi-terri ara tmara ad iliɣ d ineslem. Nekkni s Iqbayliyen, ad nkemmel ad nwat ɣef izerfan-nneɣ, neɣ nos droits. Tamaziɣt, tutlayt taɣelnawt tunṣibt, langue nationale et officielle, ad nesɣer deg uɣerbaz, neɣ lakul. Zik-nni rriɣ kan tamurt n Leqbayel di lbal-iw. Di tizi n wass-a, rriɣ ddehn-iw ar tmurt n Lezzayer kamel. Tamurt-nneɣ laqent-as tugdut, neɣ la démocratie, akked talakt, neɣ la laïcité. Ḥaca nitenti ara tt-issufɣen si tesraft deg wagi tella. Akken i s-nniɣ deg yiwet tezlit: S laṣel neṣfa leɛqel, s anezwi Lezzayer. Seg uɣurru, seg uɣurru, seg uɣurru. Di 25 yunyu, neɣ juin 98, Meɛṭub Lwennas yečča deg yiwen usečču neɣ le restaurant di Tizi Uzzu umi qqaren Le Concorde. Ddant yid-s tmeṭṭut-is akked snat teslifin-is. Iban deg wudem-is belli yetqelleq. Aqadum-is yuɣal d awraɣ. Ur yečči ara aṭas. Ad s-tiniḍ ur inul ara aḍebsi-ines. Di leǧwahi n 12:30, ffɣen seg usečču. Rekben di tkeṛṛust, ṭṭfen abrid ar Tewrirt Musa. D abrid yezgan yeɛmer. Lameɛna ass-nni, yexla ubrid. Ad tili d lweḥda imir-nni. 150 lmitrat si taddart n Tala Bunan, di timdewwart n ubrid, ffɣen-d irgazen di snat leǧwahi. Kkaten s terṣasin takeṛṛust n Meɛṭub Lwennas. Akken kan bdan kkaten s terṣasin, din din takeṛṛust teḥbes, yexsi umutur. Di tazwara, Meɛṭub yeɛreḍ ad tt-icɛel, lameɛna teggumma. S anga yebɣu iruḥ, Meɛṭub yettawi yid-s akalachnikov akked tmeẓyant. Ass-nni, tameṭṭut-is Nadya teṭṭef akalachnikov-nni di rebbi-s. Meɛṭub iɛeggen-as ma yella kra d-yeḍran, ad s-d-tefk akalachnikov s ifassen-is. Tefka-yas-t-id imir-nni. Meɛṭub yenna-yasent ad knunt, netta yeldi-d tawwurt n tkeṛṛust. Isuffeɣ-d aḍar-is azelmaḍ ar berra, iwet tirṣasin ar lǧiha n irgazen-nni. Nadya akked weltma-s Farida jebdent-tt-id si tqemjett i wakken ur yetteffeɣ ara ar berra. Nadya ḥuzan-tt deg uqerru. Tefsex. Ma d tiyessetmatin-is iqqimen ar deffir, ttwaḥuzant ula d nitenti. Farida ḥuzan-tt deg zagur. Ma d Werda ḥuzan-tt deg iɣil akked uḍar. Takeṛṛust-nni flan-tt s 78 terṣasin. Ṭṭwiqan rrẓen. Takeṛṛust teččur d zzǧaǧ akked idammen. Nadya mi d-tuki, tufa-d Meɛṭub mazal yekkat s ukalachnikov-is. Kfant-as terṣasin, iddem tameẓyant. Tɛiwed tefsex tikkelt tis snat. Mi d-tuki daɣen, tufa-t-id ur yettḥerrik ara. Yeẓẓel ɣef tbankiṭ. Yemmut. Meɛṭub ḥuzant-t setta terṣasin. Yiwet deg-sent tenɣa-t din din. Tlata seg yergazen-nni qerben ar tkeṛṛust n Meɛṭub. Ldin tawwurt n deffir di tama tazelmaḍt. Ḍeggren-d Farida ɣer berra. Yiwen deg-sen iwet-itt s lakṛus ukalachnikov-is s aqerru. Umbeɛd ḍeggren-d Meɛṭub ar lfusi. Xas akken yemmut yakan, rnan-as tarṣaṣt deg uqerru. Sin ɣur-s, ruḥen ar tewwurt n zdat di lǧiha tayeffust. Ḍeggren-d Nadya s iri n ubrid. Terra iman-is temmut. Ḥewsen leǧyub-is. Rnan-as tlata neɣ rebɛa terṣaṣin. Yiwet tekcem deg yiɣil-is, tiyaḍ kecment deg wammas-is. Ɣilen temmut. Umbeɛd ruḥen. Ṣubben takessart n ubrid. Mačči d tarewla i rewlen, mačči d tazzla i uzzlen. Lḥan s leɛqel-nsen. Ɛeddant aṭas n tkeṛwas ur ḥbisent ara. Ahat ugaden. Ma d yiwen ufurgu iḥebs-d. Anehhar neɣ le chauffeur, isem-is Kamal. D netta i yewwin Nadya akked yessetma-s ar sbiṭar. Azekka-nni, mi d-yeffeɣ awal belli yemmut Meɛṭub, d luluf n lɣaci i d-yeffɣen s iberdan. Ɛeggḍen: "Adabu aneḍlib", neɣ s trumit, "pouvoir assassin". 25 iseggasen segmi yemmut, ar ass-a ur d-tban ara s wudem unṣib d anwa i t-yenɣan. Xas yemmut, deg ulawen-nneɣ mazal-it yedder. Ass-a, azekka, Meɛṭub yella, yella. Ni les droits de l'homme, ni les droits de l'homme sous toutes les formes, ni aucune opposition n'ont pris part à mon malheur, sauf le peuple comme un seul homme n'a osé défier la peur. Ce parti ou celui-là, je ne me gênerai pas à les torpiller haut et bas, sans relâche, mais sans mépris. Pour que les geôles s'effondrent, pour que tous les bourreaux sombrent dans la triste nuit des ombres, retirons nos bâillons, redorons nos blasons. Accueillons cette lueur, présage de bonheur. Toutes et tous, pour une Algérie meilleure et pour une démocratie majeure. D lwajeb asirem ad yili, d lwajeb asirem ad yili, deg ulawen ad yefti, xas akka lweɛd iteqqes. Ma yella wteɣ di gma ass-agi, tasa-w ur tugi, bɣiɣ kan ad ifriwes. Leɛlam, leɛlam, leɛlam akken ad d-yeflali s yitri n tlelli, Ilaq ujajiḥ n tmest ad iknef uǧazayri akken ad yemmekti anda yedda laṣel-ines.